Үтүө күнүнэн Ытык Таатта иһириттэн бука баргытыгар эҕэрдэ! Бүгүн бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ бу республикаттан, ыраас муннуктан айар куттаах дьоннор киирэллэр. Онон дьэ биһиги Таатталар киэн туттуубут Ирина Афанасьевна Колодезникова бүгүн эмиэ үс кинигэтин күрэхтэниитэ бу кинигэлэр тула кэпсэтиигэ муһуннубут. Сир-дойду ырааҕыттан тутулуга суох билигин куйаар нөҥүө ситиминэн киирэн бары кыттыһан, иэйэн олорон истиэҕин уонна бу иһирэх кэпсэтиигэ кыттыаҕын диэн ыҥырабын. Бүгүҥҥү тэрээһини ыытыаҕым мин улуус киин библиотекатын библиотекара Светлана Семеновна диэммин. Дорообо, Светлана Семеновна. Эппитим курдук, бүгүн биһиги ыраахтан-чугастан муһуннубут. Рина Афанасьевна Ымыы үс кинигэтин биһирэмин бэлиэтээри уонна бу кинигэ тула кэпсэтээри. Бары билэрбит курдук, Ымыы Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, норуоттар икки ардыларынааҕы суруйааччылар түмсүүлэрин чилиэнэ, алта кинигэ ааптара, элбэх хоһооно ырыа буолан билигин ыллана, көтө дайа сылдьаллар. Билэрбит курдук, инники үс кинигэлэр эмиэ биһиэхэ биһирэмнээн, биһирэмнэнэн, бүгүн ити биир бастакы кинигэҕин булбатыбыт, илиигэ сылдьар эбит. Дьон ааҕар, дьон туттар, культура үлэһиттэрэ бу араас тэрээһиннэригэр тула наһаа үчүгэй диэннэр куруук ылан тутталлар. Онон кинигэ манна ыһыппат, хамаҕатык барар. Бу икки аралым айаным аартыга диэн кинигэ уонна оттон бу Дорҕооммут дьикти эйгэтэ диэн былырыын тахсыбыт кинигэлэр сорохторготтон баара буолуо, оннуттан бу билиҥҥи бу пандемиянан сибээстээн кинигэлэрбит үчүгэйдик тарҕамматахтара, ону бары өйдүүбүт. Бу кинигэлэр эппитим курдук былырыын тахсыбыттара уонна оттон бу быйылгы быйыл 2001 сылга ырыанньык таҕыста. Бу ырыанньыкка барыта 53 ырыа киирдэ. Ааптара кими диир буоллахха, композитор Александр Дмитриев Таммах диэн. Мин истэн билэргит буолуо. Анаан көрүнэрэ бу биир киһи хоһоонугар 53 ырыа айыллара диэн мин оттон мин истэбин истэбин даҕаны наһаа итинник элбэҕи баҕар бэйэм өйдөөн-дьүллээн истибэтим буолуо, үрдээх элбэх биир киһиттэн бу ырыа буолан таҕыста. Онон биһиги дьэ эҕэрдэлээн кэбиһиэххэйин ымыыбытын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн. Ааспыт нэдиэлэҕэ ахсынньы 9 күнүгэр Таатта театрыгар ымыы бастакы айар киэһэтэ буолбута. Бу оттон билигин ситим нөҥүө видеороликтары холбоон билиҥҥи балаһыанньаҕа түбэһиннэрэн кэнсиэр үрдээх үчүгэйдик барбыта. Билигин бу запистанан тарҕана сылдьар, бука дьон бөҕө көрөр, ыйыталаһар буолуохтаах. Кэнсиэр үрдээх аргыахтык барбыта. Киһи маннык балаһыанньаларга бу карантин иин кэмигэр кэнсиэри маннык тэрийиэххэ сөп эбит диэн бу бастакы холонуу буолбута. Тааттаҕа оттон онно сылдьыбыт дьоннор биһиги астыммыппыт. Элбэх килиип көстүбүтэ. Оннуттан бары билэбит, истэбит. Биһиги бу НБК ханаалыгар, араадьыйабытыгар куруук күннэтэ ырыалара кэлэллэр. Наһаа элбэх клиптээх уонтан тахса. Оннуттан бу клиптэрэ үрдээх хаачыстыбалаахтар. Биһиги үгүспүт иһин НБК-ны манна көрөр дьон мустан олоробут. Оттаһаастаахтар. Ырыалара үрдээх дириҥ ис хоһоонноохтор. Кырдьык даҕаны бу ырыппыт дьоннор Бүгүн оттон биһиэхэ Винокуров Егор Гаврильевич кэлиэхтээх. Кини оттон дириҥник ырыппыта, кини философия наукатын кандидата, философ. Философ хараҕынан көрөн ырыппыта үрдээх дириҥ, хаһыакка да тахсыбыта, Чолбон сурунаалга да тахсыбыта. Бу Уоннаттан биһиги баайаҕаларбыт көмүлүөк күлүмүттэн Ольга Николаевна Макарова бэйэтэ кириитик, буһуйдаах, олор дириҥник эмиэ ырытар киһи биир балаһаны бүтүннүү балаһаҕа тахсан кинини ырыппытын киһи аахтаҕынан биһи ырыта ырыта үөрэҕэ суох дьон аахтахпытынан кырдьык даҕаны диигин. Хас биирдии тыла бу Рина Афанасьевна ылла да мээнэ уһуруйбат кини бэйэтэ кэпсииринэн даҕаны уоннаттан бу кини айымньыларынан да көрдөххө кини тылга олох кичиэҥитик сыһыаннаһан уонна тыл тыл эҥинэ бэйэлээх эҥин дьүһүнүн оонньотон суруйар. Кини бу сылабаардаах олорон суруйабын диир, ол аата кини бу дьэ дьиҥнээхтик ылсан, ис сүрэҕиттэн. Ол иһин кини хоһооннору кырдьык бу аахпыт эрэ уонна ырыппыт эрэ барыта кырдьык дириҥник ырытан бу ааҕааччыларга өйдөөх үчүгэйдик тиэрдэллэр. Биһи ырыта үөрэҕэ ол дьон эппитин курдук кырдьык кырдьык даҕаны диэн киһи олох һык гына түһэр. Ким Иван Васильевич Мигалкин ырыппыта баар этэ, бу ааспыт кинигэлэригэр онно кини эппит этэ. Бу улахан суруйааччылар курдук анонимы туттан суруйуу бу олох сэдэх диэн, сэдэх көстүү диэн, сүрдээх ыарахан диэн дьүөрэлээн суруйуу. Оннуттан бу биһиэхэ сыыйа кыттыһан иһиэхтэрэ, толуйан иһиэхтээхтэрэ, онно дьэ бу бэйэлэрин санааларын кинигэҕэ этиэхтэрэ. Мин билигин тылы биэриэхпин баҕарабын Тыараһа нэһилиэгин баһылыгар Турнин Прокопий Прокопьевичка. Дьэ бу биир дойдулааҕы Ирина Афанасьевнаҕа бэйэтин нэһилиэгин аатыттан эҕэрдэтин тиэрдиэҕэ. Баһаалыста, Прокопий Прокопьевич. Холбонобут. Прокопий Прокопьевич холбонобут. Ууккун Тыараһа нэһилиэгин баһылыга. Биллэр да. Кэллэ. Кэллэ. Убастабыллаах бу тэрээһин кыттыылаахтара. Иллэр. Иһиллэр да. Иллэ кэллэ ha. Биһиги бу Ирина Ирина Афанасьевна ымыы тыараһыттан төрүттээҕиттэн бары диэн бэккэ билэҕит. Таатта иһигэр республикаҕа киэҥник биллэр кини аата. Кини Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ. Аан дойдутааҕы суруйааччылар түмсүүлэрин чилиэнэ. Ону кини аан дойдуга кытта биллэр Ымыы диэн псевдонимынан биллэр. Онон бу Ирина Афанасьевна бу билигин билиннэбиттэрин курдук кини үтүмэннээх элбэх хоһоон ааптардара, кинигэ ааптардара. Оннуттан бу биһиги биир дойдулаахпытынан Оннук улахан киһилээхпитинэ бу Тыараһа олохтоохторо, Тыараһа дьонноро, Таатталар бары киэн туттабыт. Я тебе вот, если вот так сделаю, ты незаметно рада, вот я тебе вот так сделаю. Подожди. Холбонон хаалла дуу? Ити кимир холбонон хаалла дуу или хайдах дуу? Кэллэ. Так, оннуттан бу Ирина Афанасьевна Тыраһаҕа Кыйыга биллэр общественник, кини краеведтар түмсүүлээхтэрин кыттыыла кытты чилиэнэ. Оннуттан туох баар Тыараһа нэһилиэгин түмсүүлэрин ити суруйуу өттүтүнэн, краеведтар өттүлэринэн мероприятиеларга барытыгар активнай кыттааччы. Онон биһиги кинини өссө төгүл Тыараһа нэһилиэгин олохтоохторун ааттан личный бэйэм ааппыттан Ирина Афанасьевна ааспыттааҕы дьоро киэһээҕинэ итиитик истинник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн биһи ааспыкка барыахпын наһаа баҕарбытым гынан баран туох туһааннаах дьөркөн буоланнар хатаан барбакка хаалбытым ол иһин ити бэйэм махтал биһиги Тыараһа нэһилиэгин олохтоохторун махтал уруккутун эмиэ бөлөхпүтүн ыыппыппыт. Онон Ирина Афанасьевна өссө төгүл эҕэрдэлиибин дьоро киэһэҕитинэ. Оннуттан бүгүн бу презентация буола турар. Үс кинигэ, хоһоонноох кинигэлэр тахсан презентация олорон онтон бу суруйууга сыһыаннаах суруйууга специалистар билин улаханнык ырытыы ыытыахтара. Оннук оннуттан Ирина Афанасьевнаны ымыы биһиги өссө төгүл нэһилиэкпит олохтоохторун ааттарыттан. Онно Таатта түмсүү Тааттаттан Тааттаттан эмиэ эттилэр, Таатта улууһуттан эмиэ махтанабыт. Онон бу презентация үчүгэйдик аастын диэммит баҕа санаабытын тиэрдэбит. Прокопий Прокопьевичка махтал, түбүктээх үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Билигин салгыы... Биһиги өссө биир эппэккэ хаалан Этин этин аа. Бу Хотурганата оскуолабыт үөрүүлээх дьоро киэһэтэ буолан ааста бары истибиккит буолуо. Онно биһиэхэ иккис этээскэ тахсыыга иккис этээскэ тахсыыга тоҕус туруйа, тоҕус кыталык үөһэ дабайан тахсан иһэллэрэ, көтөн иһэллэрэ баар уруйданан. Онно биһиги биир дойдулаахтарбыт, улуу дьоннорбут, суруйааччылар эппит тылларынан, баҕа алгыс тылларынан дабайан тахсан оҕолору үөрэххэ тардыыларыгар турар. Истиэнэҕэ үчүгэй баайдык. Онно Ирина Афанасьевна Ымыы эмиэ суруга баар. Онтон бары улахан биир дойдулаахтарбыт суруйааччылар онно бары киирбиттэрэ. Онно Ирина Афанасьевна Ымыы эмиэ онно киирэн турар. Оннуттан өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Оннуттан бу презентация, бу кэпсэтии, бу ырытыы этэҥҥэ аастын. Махтал, Прокопий Прокопьевич. Эйиэхэ эмиэ ситиһиилэри баҕарабыт. Билигин салгыы кэпсээтэххэ, биһи мыыбыт хоһоон хоһоонунан ырыа 160 ырыа буолан таҕыста. Анаан көрүн эрэ, эттэххэ бидэ өлөҥдүй, 160. Эбиллэ турар, эбиллэ турар. Аны бүгүн холобура Новгородова Анна Алексеевна кыттыахтаах этэ, онон тэрээһин бөҕөтүгэр бу балыыһаларга иһин олох репетиция бөҕө оскуолатыгар кыайан киирбэтим буолуо диэн хомойбут аҕай буһуруйда. Баҕар киирэ сатыам диэтэ. Ону эппит, эрдэ билбитим буоллар бу хоһооннорун көрдүм диэбит, уонна икки, икки кинигэни кинилэр ылбыта. Туох диир, ырыа да айыахпын сөп эбит диэн. Онон туох этэ кини хаҥа көрдөҕө диэки хомустаабыппын диэтим булбута. Ону туох диэн наһаа үөрдүм маннык талааннаах киһи баарыгар уонна махталбын тиэрдээр баҕар уунан киириэм алҕас диэн. Билин оскуоланан, балыыһанан репетиция бөҕө диир. Ону буһуруйда билиэн ону теттим. Ити курдук дьэ баһаам элбэх бу ырыата ыллана турар диэтим. 2017 сыллаахха Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа бу тэрийиитинэн Үрдэл музыкальнай национальнай бириэмийэ диэн дьэ бу улахан конкурс буола турар дии. Бу сыл аайы ыытыллар. Бу 2017 сылтан ыла биһи ымыыбыт элбэх бириэмийэ тиксибитэ бу Үрдэлгэ. Ол курдук бастыҥ ааптар, бастыҥ килиип, бастыҥ ырыа номинацияларга тиксибитэ. Уонна бу бу быйылгы ыытылла турарга Суор диэн ырыата эмиэ финалга киирдэ. Баар ким эрэ өйдөөн истибитэ буолуо дии. Былырыыҥҥаттан быһа ырыа холбонор, наһаа үчүгэй килиип килииба. Айылҕата үчүгэйин бу күндэл диэн уол ыллыыр. Кырдьык даҕаны киһи бу саха киһитэ. Суор диэн биһиэхэ айылҕабытыгар уонна биһиэхэ бэйэбитигэр саха дьонугар сүрдээх эмиэ ытыктанар кыыл буоллаҕа дии. Ити ырыа ис хоһооно наһаа дириҥдии өйдөөн киһи иһиттэҕинэ. Ата бурдук айылҕата ити уһуллубут сирэ наһаа үчүгэй. Итинник этэн туран бу бу сылларга бу республика үрдүнэн дьэ биһи Римнабыт элбэх ааҕан сиппэт күрэхтэргэ кытынна. Наһаа элбэх күрэх буолар дьэ бу биһи суруйааччыларбыт да элбэхтэр буоллаҕа дии республика үрдүнэн. Бу күрэхтэргэ кини үксүгэр гран-при бастакы миэстэлэри куруук ылар. Инньэ аата ааттанар, бу Тааттатын аатын ааттаппыта ыраатта, онон биһиги библиотекалар олох киэн туттабыт. Ол курдук кини дьэ бу улахан улуу суруйааччыларга Өксөкүлээх Өлөксөйгө, Былатыан Ойуунускайга, Алампа Хоппуруонапка, Сергей Васильевич Боргонскайга барытыгар бу кыттан барытыгар кини бастакы ымыйаны эппит курдук ол аата кини чаҕылхай быллаади бу барыта бастаан иһэрэ. Ити курдук дьэ кини айар кута аһыллан бу республикаҕа билигин биллиилээх поэтесса буоллаади. Онон биһи кырдьык үс сүрэхпиттэн эҕэрдэлээн да туран, онно олох киэн туттабыт. Оннуттан бу суруйар идэ хас биирдии киһиэхэ бэриллибэт. Биһиэттэн бу Тааттаҕа уран тыл литературнай түмсүү уонтан тахса сыл буолла, тэриллибитэ. Онно биһиэхэттэн уруйар дьоммут элбэхтэр уонна элбэҕи биһи дьоммутуттан күүтэбит. Итинник этэн туран мин билигин дьэ тылы биэриэм этэ. Айар кут диэн республикаҕа эмиэ литературнай түмсүү баар. Бу салайааччыта, Россия Союһун суруйааччыта, уоннаттан элбэх кинигэ ааптара Никифоров Валерий Ивановичка суор уолугар биэрэбин. Баалыста холбон эрэ. Холбоннун. Суор уола холбоннун. Биһи элбэх кинигэлэрдээх бу кини тэттик кэпсээннэрэ, сэһэннэрэ наһаа үчүгэйдэр. Бүгүн ити интириэһиргээн полканы көрбүтүм биир да кинигэм полкаҕа суох барыта биһиги сылдьар. Ааҕылла сылдьар. Эн биһиэхэ 4-5 кинигэм баар. Тааттаҕа. Иһиттин. Онон эн айымньыларын бу ааҕыллан мин көрөөрү гыммытым интириэһиргээн бастаан ити таххабыт кинигэлэргин аахпытым. Уонна оттон бу бүгүн төһө ааҕыллар эбитий диэн бэрэбиэркэлээбитим. Бу миэнэ эппит курдук уох эбит кырдьык. Чэ эрэ, баһаалыста, суор уолугар тылы биэрэбит. Бу кини эмиэ Туга диэм этэй диэри кэлэн иһэр аҥа дьылынан эҕэрдэлиибитин барыгытый. Бу суруйар дьоҥҥо ымыы аата уруккаттан биллэр. Биһи бэйэ-бэйэбитин билсибит сэттэ сыл иһин буолла быһыылаах. Ити уруккаттан өйдөөн көрдөххө, киһи буочара, суруйар буочара биллэр. Холобура, ымыы суруйбут хоһооннорун киһи аата да суох буоллаҕына таба таайабын. Ити бэйэм бэйэм Видеоҥ холбоо эрэ. Көстүбэккин, дьонуҥ көрүөхтэрин баҕараллар. Тохтом дьон холбуом. Уонна элбэх кинигэ ааптара диэн наһаа элбэх буотах миэнэ кинигэлэри алтар кинигэлээхпит. Алтар да, элбэх буотах да. Ысымыыннар ээ. Биһи ааҕааччылар элбэх диибит. Алта диэн аҕыйах. Икки икки эрэ буолбатах. Дьоннор сүүрбэлии эйин кинигэлээх дьоннор бааллар. Хоруйуом буоллаҕа дии. Иннигэ Бу ымыыны биһи биир убайбыт Муттухай Бороҥ диэн баар. Дьэ дьэ көһүннүн. Муттухай Бороҥ диэн баар этэ. Ол эмиэ ымыыны эппиккэ бэйэтэ этэрби чай иһэ хайгыыр этэ. Туох диэхпин ити эдьиийбин эҕэрдэлиибин ити хаҥа кинигэ тахсыбыт. Иһин тиксэрэр инигин кинигэлэриҥ барыта бааллар биһиэхэ. Кини буочара олох туһунан Айылҕаттан талааннаах киһи диэх диэх курдук бэйэтэ киириэ туһалаах. Оттон билигин бу үөрэхпэр үөрэнэ сылдьабын. Билигин экзамен буолуохтаах. Онно киирээри саамай эрдэ былдьаһатым. Чэ, эҕэрдэ. Махтал. Көрсүөхпүт. Онно кэлэр кэлээри сылдьар. Онно көрсөрүн Махтал. Эйиэхэ эмэ ситиһиилэри баҕарабыт, өссө кинигэлэри күүтэбит. Экзамеҥҥын үчүгэйдик туттар. Салгыы билигин бу республика үрдүнэн эмиэ Иэйии диэн биллэр литературнай түмсүү баар. Ол салайааччытыгар Афанасий Ильич Илья Ильич Афанасьевка биэрэбит, алмааска. Наһаалыста. Алмааскын көрөөр эрэ. Алмаас холбон эрэ. Илья Ильич. Бар бар. Илья Ильич холбон эрэ. Микрофоҥҥа. Иһиллэр да? Иһиллэр. Иһэрэ. Үтүө күн буоллун. Ирина Афанасьевна бүгүн үс кинигэҕин биһирэмниир күҥҥүнэн итиитик истинник Иэйии айар бөлөх аатыттан ис сүрэхтэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Махтал. Биһи бу улахан улахан диэн буолуо да айар улуустар холбоһуктарын түмсүүлэрэ манна айар эмиэ бэйэлэрэ сахабыт тыла инникитигэр дьылҕатыгар ыалдьар кини тугу эрэ эмиэ бу тугу саха тыла симэлийэн сүппэтин, кини чэчирии сылдьарын туһугар үлэлэһэ сылдьар дьоннор элбэхтэр. Ол курдук ымыы биһиги эмиэ бу коллективпытыгар киирэн үлэлэһэ сылдьарыттан биһиги киэн туттабыт. Бу кини талааныгар биһиги сүгүрүйэбит, кини хоһооннорун биһи мэлдьи ааҕабыт уонна бу хоһооннор эмиэ бэйэтэ атыттар этэллэрин курдук туспа суоллаах-иистээх киһини толкуйдатар уонна дириҥ ис хоһоонноох хоһооннор бу ырыа куттаах хоһооннор диэн этиэххэ сөп. Тоҕо диэтэххинэ кини мээнэ ырыа хоһоонтон ырыа таххыбат, онон ити элбэх хоһоонноох киһи талаана, кини талаана биир эмиэ туга көстөр. Ото мин тугу элбэҕи этиэхпиний, бу кинигэлэриҥ биһирэмигэр кытта олорбуттан үөрэбин уонна оттон өссө даҕаны суруйа, бичийэ, өссө даҕаны кинигэлэри таһаара олоруо диэн күүтэбит. Уонна ото бу бүгүн мин эйигин эҕэрдэлиэм этэ өссө биир түгэнинэн бүгүн мин Ил Түмэҥҥэ сылдьан эн ааска суруллубут Почетнай грамотаны илдьэ кэллим. Бу икки чаас ыҥыран түһэр Федосия Васильевна Габсова илии баттааһыннаах көрүҥ бу Наһаа үчүгэй, сып сылаас. Махтал! Почетная грамота награждается Колодезникову Ирине Афанасьевна Ымыдия. Республиканское общественное объединение ИИ за а, значение, личный вклад и социально-экономическое развитие Республики Саха-Якутия. Бу Федосия Васильевна илии баттааһыннаах. Маны кытта көрүстэхпитинэ торжественно туттарыам, онуоха ити онуммун кыратык билиһиннэрэбин. Уонна да өссө даҕаны айар үлэбитигэр үлэлэһиэхпит. Өссө даҕаны айа туттарыт диэн алгыс анан туран бу бүгүҥҥү тугу түмүктүүбүн этиибин. Ата кини эн хоонноруҥ туһунан билбэт киһи суоҕа буолуо, онон мин наһаа кэҥэтэн уһатан кэпсии олорбоккун итинэ кылгас соҕустук түмүктүөхпүн баарым. Ата ото хоһоонноргун эмиэ ааҕыам ааҕыам этэ да билигин хайдах тугум тугум настройкам суох ону атыттар ааҕаллар ини хоһооннору. Дэ Махтал Алмаас. Хойутаана баар э манна. Эрэ, көһүн эрэ. Көрдүм да, приветтэһэ. Автобуска аачырдайнаха бүппатта, бүлүттэ, таксига. Түүнэ быһа күлэ. Хойутаана ханна баарый? Кэл эрэ, манна кэл. Чэ, көр эрэ. Бу. Хойутаана ханна баарый? Баар бу. Мин аттыбар олорор, көр бу биһин кытта. Көрбөтөх эрдэ буолбут. Оннук ээ. Алмаас маладьыас, махтал. Көрбөтөх эрдэ буолбут. Уларыйбатаххын, Алмаас. Көрсүөхпүт дьэ. Этэҥҥэ буоллаҕына. Уларыйбатахпын. Э, хайда уларыйыахпыный? Уларыйбатаххын, олох маладьыас. Наһаа үчүгэй дии бу. Наһаа. Ситим да нөҥүө маннык көрсөн кэпсэтэр үчүгэй баҕайы дии. Хас сыл буолла буолла көрсүбэтэхпит. Билигин мин бу бастакы кинигэбит бу айаным арылыннан айаным аартыга диэн бу мааҕын эппитим. Бу кинигэ 200 экземплярынан Даня Алмааска тахсыбыта. Уоннаттан бу манна алтонча хоһоон киирбит. Уонна билигин аан хоһоон диэни биһиги библиотека үлэһитэ Саргылана Васильевна ааҕан иһитиннэрэригэр көрдөһөбүн. Пожалуйста, манна олорор эрэ. Аан хоһоон Сирбит ирэн күөх үүнэн, сииҥэ иҥэн нүөлсүйэн, сибэккинэн симэнэн ситэн-тупсан кэлэрин, хайдах харах манньытан хайгыы көрө сылдьаммын, эппин-хааммын тэнитэн, эппэт тыыммат буолуомуй. Саҥа түһэр кыраһа, сабан эрэр кырыһа, сардаҥалаах сарсыарда сандаарыйа үөрэрин, хайдах харах манньытан хайгыы көрөн тураммын, хоһоон ырыа тылынан уһуйбаттаах буолуомуй. Улуу дойдум түөрт кэмин уларыйан иһэрин, тымныы күүһүн кэнниттэн сыллыы үүнүү кэлэрин хайдах харах манньытан хайгыы көрө сылдьаммын, ойон тутан ыламмын ойуулаабат буолуомуй. Махтал Саргылаанаҕа. Дьэ ити аан тылы иһиттибит. Мин билигин тылы биэриэхпин баҕарабын. Биһиги уран тылбыт бастакы салайааччытыгар Александр Постниковка Сындыска биэриэхпин баҕарабын. Бэйэ оттон эмиэ Таатталар киэн туттар журналиспыт. Бары кинини оттон бу Таатта хаһыакка үлэлиир эрдэҕинэн улуус историятын сүрдээх элбэҕи чөмөхтөөн биһиэхэ бэчээттэтэн хаалларбыта. Ону кини бэчээт туйгуна, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ уонна оттон бу эмиэ хас да кинигэ ааптара. Кэрэ Сындыыс холбонобут. Иһиллэр да? Иһиллэр, наһаа үчүгэй. Дьэ, үтүө күнүнэн бар дьонум бүгүн оттон дьоһуннаах тэрээһиҥҥэ бу Zoom нөҥүө диэн аатырар ситим нөҥүө иккис эрэ тахсыым буолла. Ааспыкка ити Мария Колесова кинигэтин биһирэмигэр онно эмиэ кыттыбытым, онно боруобалаан турабын. Бүгүн оттон дьэ биһиги биир саамай уһуох оттон Өбүлүүр бэйиэппит, таатталар олох биир киэн туттар, кэнники олох туох да үрдээх үрдүк тахсыылаахтык үлэлээн эрэр ымыыбыт, ымыы туттар ымыыбыт дьэ бүгүн кини айар-тутар киһээтин тула биһи кэпсэтэ мунньустубуппуттан олох үрдээҕин үөрэ олоробун. Мин да ымыыны уруккуттан билэбин, биһиэхэ оттон Таатта хаһыакка Дьүрүскэн диэн балаһа баара. Ону бары өйдүүргүт буолуо. Бу балаһаҕа ыйга биирдэ тахар балаһаҕа Таатта улууһун айар дьоннорун айымньылара үрдээҕин тиһигин быспакка тахар этэ. Манна ымыы эмиэттэн ымыына эмиэттэн хаста да тахан турар. Кини бастакы бэчээттэниитэ бука онтон саҕаламмыта буолуо дии саныыбын. Манна диэн эттэххэ, ити дьүрүскэн балаһаттан иһиэттэрэн үрдээх элбэх буруйааччылар тахсыталаабыттара. Икки хойуустан холбуу тахсыталаабыттара. Чэ холобура анараа хойуустан ылан көрдөххө, билигин ити үрдээҕин аатыран эрэр Гаврил Андросов, Анатолий Слепцов, Аны бу күннэргэ Бүөтүр Харабыт, Петр Егорович Самсонов эмиэ Россия уһуйааччыларын союһугар киирдэ. Онон түгэнинэн туһанан эмиэ эҕэрдэлээн кэбиһэбин. Мин кинини бырааппын. Оннуттан бу биһиги хойуустан манна киирбит дьоннортон Арылы Дуйда, Мария Решетникова, мин киирбитим, Силис киирбитэ, Аны буоллаҕына Пилатова Сыгыйы киирбитэ, чэ туох да үрдээх уонна бу биллэн турар ымыы онно үрдээх дьоһуннаах оттон бу биир ити Таатта поэзиятын оттон инники күөҥҥэ тутар киһибит кини бу эмиэ киирбитэ диэн биһиги олох киэн туттабыт. Мин манна этиэхпин баҕарабын биир эмиэ улахан республика таһымыгар бэчээттэммит айымньылара эмиэ Байанай буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ Байанайга 2012 сылтан хаҕалаан үлэлээн бараммын 13-14 сыллар эргин ити Ирина Афанасьевна Үрдээ үчүгэй эмиэ сыһыаннаах. Онно арааһа минтэн наһаа умнуган булан турабын Дьөһөгөй оҕото уонна оттон бу лаал андыһыттар индиэн тустарынан быһалаата. Үрдээ үчүгэй хоһооннордоох этэ тута. Ол хоһооннорун уонна бу ааптары билиһиннэрэн тураммыт тураммын эмиэ таһааран турабын. Манна диэн эттэххэ ити Тааттаттан, ити Кыйыттан эмиэ даҕаны хас да киһини эмиэ итиннэ ити Байана журналга эмиэ таһаартаран турабын диэн. Ити кэннэ буоллаҕына биһиги хойуспут бэрэссэдээтэлэ Иван Мигалкин, саха народнай бэйэтэ Иван Мигалкин ыйыппыта ити землячкаҕын ымыыны төһө бэккэ билэҕин, хайдах туох уруйарый диэн бастакы ити туга ити 2012 сылларга буолбут. Онно буоллаҕына дьэ туох да үрдээҕин хаҥа хаҕалаан эрэр, ол гынан баран олох ити кыыс олох тахсыаҕа диэбитим. Олох наһаа сайдар диэбитим. Түргэнник прогрессируйдур. Хайдар бэйэтин өссө көрдөрүөҕэ диэбитим. Ону ити хайда эрэ ол эппитим бүгүн хайда эрэ туолбутутта үрдээҕинтэн астына саныыбын уонна оттон нелегально мин киниэхэ манна оттон мэктиби бүтэн эмиэ хайда эрэ киэн туттааным. Чахчы даҕаны оттон бу киһи оччоттон киһи бэлиэтии көрөр киһитэ бу кини суруйар айар хоһооннорун. Этиэххэ наада киниттэн кыйыттан Тыараһаттан төрүттээх бу биһиги Тааттабыт улууһун биир саамай сис, сис туттар нэһилиэгэ буолар, границабыт таһыгар турар, кэлэр-барар айанньыттарга оттон бу биһиги Тааттабытын бу кыйыттан саҕалаан көрөллөр. Ону бу былыр-былыргыттан оттон манна биллэр-көстөр дьоннор силис мутук тардан үөскээбит дойдулара, айылҕата да кэрэтэ сүрдээх, алаастара киэҥэ-куоҥа, Тааттабыт даҕаны онно хочото туох да сүрдээҕин нэлэһийэн үчүгэй сүрдээх. Бу маннык кэрэ эһэргэттэн ымыы олорор, онон буллаҕына кини бу айар үлэтэ биллэн турар, маннык үчүгэй кэрэ айылҕалаах эһэргэ олорор киһи буолаары буолан Таатта кыыһа хайаан даҕаны хоруйбатаҕына сатаммат курдук буолан тахар. Онон ити барыта хайдара закономернай дии саныыбын. Кини туохха поэзия тахарыгар үрдээх күүстээх үчүгэй бигэ үктэл буолбута дии саныыбын. Этиэххэ наада кини хоһоонноро үксүттэн поэзия классическай каноннарын үрдээх үчүгдүк тутуһар. Кини хоһоонноро хаһан даҕаны ыһыллаҕас буолбаттар. Кини хоһоонноро, бүтэр дорҕоонноро хайаан даҕаны дьүөрэлэһэллэр. Ол да иһин буолуоттан бу мин бэйэм эмиэ ити классическай оҕус поэзияны ордоробун. Ити билигин ардыгар ити туохтук аҥардас ис хоһоонугар эрэ биэрэннэр, ити дорҕоонугар дьүөрэлэһиитигэр оччо аахбакка суруйар дьоннор баарынан бааллар. Ол гынан баран бу ымыы киэнэ буоллаҕына олор чахчы этэргэ дылы бу классическай стиллээх классическай каноҥҥа хайдах бассар хоһооннор барыта даҕаны оннук дьэлиэн бу туппут курдук дьаарыстанан тахаллар. Ол да иһин оттон бу кэлэр ыччаттар бу кинигэни ааҕалларыгар үрдээх үчүгэй кинилэргэ оттон туох курдук буолара буолуо диэн. Этэргэ дылы бу ыччаттарбытыгар төрөөбүт төрүт тылларын бэйэлэригэр иҥэринэллэригэр бу кини хоһоонноро наһаа үчүгэйдик сөп түбэһэн олорсон биэрэр диэн саныыбын. Дьиҥнээх бу поэзия диэн киһи ити кини хоһооннорун аахтаҕына тута билэр. Ол да иһин кини песенник поэт быһыытынан үрдээҕин киэҥник билиннэ, олох букатын аҕыйах сыл иһигэр, тарбахха баттанар сыл иһигэр олох бутун республикаҕа биир биллэр хаамай элбэх ырыалаах поэтесса буолла. Манна этиэххэ наада, баҕар кинини кытта арааһа араа-бара театрбыт омук уола баҕар бассара дуу диибин. Ол гынан баран да кини ымыы буоллаҕына дьэ хаҥа айан тутан хаҥа хаҕалаан эрэр диибин мин өссө. Онон өссө 10 сыл иһигэр биһиги өссө тугу-тугу күүтэрбит, бу кыра айымньылары күүтэрбит өссө иннибитигэр диэн саныыбын. Оттон ити аны биир кинигэтэ Дорҕооммут дьикти эйгэтэ диэн кинигэтэ буттан оҕолорго аналлаах дьиҥ чахчыттан кырдьык дорҕооннору билиһиннэрэргэ, өйтөн ааҕыыга олус олох дьоһуннаах үчүгэйтэн бу кинигэ тахан турар диэн. Кыра гынан баран тыл тылы үһү тапталы иҥэрэргэ наһаа бэттээхэ кинигэ тахабыт диэн тыһан алыыбыт. Ити курдук үс кинигэлээх Аны туран буоллаҕына туох кини там поэтесса быһыытынан үрдээх бэйэтэ чараас эйгэлээх, дууһалаах, аранимай киһи диэн мин билэбин. Оттон эрэйэбин даҕаны, билэбин даҕаны. Уоннаттан кини поэт быһыытынан бу кинигэтигэр Арылыннын айаным аартыга диэн кинигэтигэр манна биир судургу курдук гынан баран биир өттүн ылан көрдөххө үрдээх бэйэтин позициятын көрдөрөр, поэт быһыытынан тугун көрдөрөр хоһоонноох бэлэҕим хоһоон диэн. Хонууттан сибэкки үргүөхпүн, эйиэхэ бэлэхтээн үөрдүөхпүн, алаас тыа барыта саһарбыт, кэхтэр кэм кэрэни баһыйбыт. Чаҕылхай сулуһу ыйааммын, эйиэхэ ханыылыы ааттыахпын, сатаатар ол эмиэ сатаммат. Ардаабыт халлааммыт астыбат. Арай бу хоһооммун аҕаллым, туохтан да күндүтүк санааммын, суруйан бүк тутан бараммын, кистэлэҥ ис сиэппэр уктаммын. Санааҕар тутума доҕоччуок, төрөөбүт күҥҥүнэн бэлэҕим суох, баалаама дьадаҥы бэйиэти, тыл күүһүн таҥара гыммыты диэн. Дьэ, чахчы даҕаны тыл күүһүн таҥара гыммыт бэйиэт диэн дьиҥнээх кини буоллаҕа диэн. Маны ааҕан туран дьэ кинини этиэххэ Бунуттан сиппит-хоппут поэт уобараһа көстөр бу хоһооҥҥо диэн. Бэйэтэ оттон этэргэ дылы поэттар хайыллары баайга-дуолга умса төннө түспэт дьоннор, бу кэритин кинилэр дьэ айылҕа эбэтэр буоллаҕына киһи кэрэтин таба көрөн, өйдөөн, ону буланнар дьэ олу үөрэн, үөрэн-көтөн, ол ону хоһуйдахтарына улахан этэргэ дылы кинилэр аҕа дьоллоох дьон суол буолуохтара диэн этэбин. Ити курдук дьэ кини үрдээх үрдүк бу хоһоонугартан бэйэтин позициятын көрдөрдө. Аны туран буоллаҕына туох диэн биир дорҕоонноох тыллары, омонимнары кини буоллаҕына тус-туспа өйдөбүллээхтэрин биэрэр хоһооннордоох. Ити Ойунскай хоһоонугар баар дии ордук. Ону буоллаҕына бу кини маны туттара, кини тылы-өһү баһылаабыта, кини маастарствотын олус күүскэ үчүгэй баайдык көрдөрөр, ырылыччы көрдөрөр. Онон буоллаҕына бу этэргэ дылы бэйэтэ туһунан оҕону да үөрэтэргэ сөптөөх учебник да буолуон сөп курдук. Холобура маннык диэн Былатын убайбы хоһоонугар Хам тутар тымныынан хаарыйа, уһунуон тымныытыан хаар ыйа. Дойдубут муус кырыы кэмиттэн саас кэлэн дьэйирдим кэм иттэн. Сотору кэлиэҕэ сайаҕас, үтүөкэн үөрүнньэҥ сай аҕас. Оччоҕо Чөркөөххө барыаҕым, сынньалаҥ күннэрбин мин онно барыаҕым. Көрүҥэр бу биир дорҕоонноохтук иһиллэр тылларбыт буола суолталара олох тус-туһунан буолар. Бу маны ааҕар киһи тута бу хоһоон буолтата олох тыл диэн хайдах курдук ис хоһооно уратылаһарын, тылы сатаан туттуохха сөбүн, дьүөрэлээн туттуохха сөбүн олох үрдээх сүрдү бу маны кини билэр. Ити курдук салгыы холобура Маннык диэннэ бокулуон ууруоҕум, кырыскын ууруоҕум диэн. Эмиэ көрүҥ эрэ бу биирдэһигэр була ону бокулуон уурар, биирдэһигэр була кырыһын ууруур. Ону хоһоонун итинник үрдээх үрдүк буотун хайдара киһи һык гына түһэр бу манныгы ааҕан баран. Тыа алаас сыттанан, улаата сыттанан, күөх оту сыттанан диэн, сыттыктанан диэн. Ити курдук даҕаны киниэхэ иннэ үрдээх үчүгэй туохтардаах хоһооннордоох киһи толкуйдатар. Аны отонньуттар диэн кэпсээннэ манна туох төрүттээх эмиэ өрө күүрүүлээх баҕайы, санаа көтөҕүүлээх, чэмэлкэй, элэккэй баҕайы хоһоон. Инник хоһоонноро киниэхэ лирическэй образтардаах бу маннык хоһоонноро наһаа элбэхтэр. Онон кинини эмиэ лирик поэт быһыытынан өссө бастатан туран кининэн сыаналыахха Өссө ким эттэ этэй? Некрасов эппит этэ. Били, поэтом может, можешь ты не быть, но гражданином должен диэн да. Ол эппитинии буоллаҕына бу мин манна ымыы туһунан этиэхпин баҕарабын кини поэт даҕаны уонна гражданин даҕаны диэн. Кини буоллаҕына суруйар хоһоонноругар айымньытыгар ити биһиги улуу дьоннорбут тустарынан хайаан даҕаны кини туора турбакка кинилэр тус бу эмиэ оннорун киниттэн уопсайынан бар күнэҕи туохпутуттан туора турбакка барытыгар активнай позициялааҕын гражданскай иһин олох өрө дүктүк тутарын көрдөрөр. Онон үрдүк култууралаах, чиҥ өйдөөх-санаалаах поэтесса диибин. Онон киниэхэ буолла инникитин даҕаны ситиһиилэри баҕарабын. Буннаттан бу кини бу иннинэ туох диэҥҥэ олох күүскэ дьарыктаммыт. Айар куттарга наһаа үчүгдүк дьарыктаммыттар. Мин билэбин айар куттары кытта элбэхтэ алтыспытым. Ити Илья Ильич Афанасьев Алмаас кинигэтин, Басхай кинигэтин, Буруолун, ким Долун даҕаны кинигэлэрин иҥин барыта үлэлэспитин билэбин, кинилэр айар туохтарын потенциалларын туохтарын билэбин. Онон буоллаҕына кини бу эйгэҕэ сылдьан биһи мыыбыт эмиэ олох күөрэс гына тахан кинилэртэн күүс-уох ылан бииргэ алтыһан. Ылбытыттан олох эмиэ сүрдээҕин үөрэбин. Өссө да ситиһини Ирина диибин. Оо, наһаа үчүгэй ырытыы, Махтал. махтал. Ити эппиккин тыыммыккын дьоһурка түһэрэн библиотека электронкаҕа быраҕыан хаһыакка иһин биэриэх. Үчүгэй баар ити дии. Үлэтэбин дии. Мин хаста да хатылаатым бу. Хатаан ырыппат дьоҥҥо ити ырытыы хайаан да наада. Аҥардас эҕэрдэ эрэ буолбат. Бу ол айар дьоҥҥо саамай тирэхтэрэ буолар бу ырытыы. Наһаа үчүгэй ырыттын кырдьык киһи ыһык гынар ити эттин дии Былатыан уурабын игин диэн. Ити кырдьык биир икки тыл холбоспута суолтата наһаа улахан. Махтал Күндүл. Эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт этэҥҥэ буолун. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Аныгы биэриэмҥэ дылы. Махтал наһаа үчүгэй. Уохтаабыппыт ээ ындыспытын уохтуубут. Аттыбытыгар баарым буоллар тирэх олох аа тирэхтээх буолуо этибит. Ол да буоллар бу тэйиччи да олордор биһиэхэ куруук көмөлөһөр, бу ырытыыларга кыттыһар, олох киһилээхпин дии киһибит биһиги махталы кытта. Дьэ билигин биһиги бүгүн уран тыллар биир үрдээх эмиэ үөрүүлээх манна Ымыы үөрүүтүгэр сыһыаран эмиэ биир үөрүүлээх түгэни бэлиэтиибит. Биһиэхэ улуус үрдүнэн тоҕус нэһилиэккэ литературнай түмсүүлэр бааллар. Биһиэхэ алтуонтан тахха буруйар, айар уонна литератураны сэҥээрэр дьон киирэллэр бу биһиги түмсүүбүтүгэр. Бүгүн биһиэхэ бу Александра Афанасьевнаҕа, Хойутаанаҕа улахан наҕараада баар. Ону библиотека Киин ой, библиотечнай ситим директора Анна Константиновна туттарыаҕа, баһаалыста. Улахан наҕараада баар. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү үөрүүлээх күн кыттыылаахтара. Дьэ бастатан туран олох ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин Ирина Афанасьевнаны. Бу Ирина Афанасьевнаттан бу библиотека хараҕар үүммүт, сайдыбыт киһи буолар. Кини Ирина Афанасьевна бу Ситиһиилэриттэн олус наһаа-наһаа үөрэбит. Аһа, ити өйдүүбүн аан бастаан көтөбүн ырабын батаһа диэн бастакы кинигэ аһа ол кинигэни кыайыыга презентацияҕа барбыппыт. Онно кэлэ сылдьыбыта дии Иван Васильевич Михайлович Ээ, иккискэ диэ. Аа, чэ ол иккискэ. Онно Ирина Афанасьевнаттан биһи этэргэ били хаҥа билэбит. Суруйааччы быһыытынан, айар куттаах киһи быһыытынан хаҥа биллэн эрэр этэ. Онно ол икки ардытыгар, ол 2015 сыллаахха буоллаҕына, бу билигин уже Ирина Афанасьевнаны дьардалы республика барыта билэр, ытыктыыр киһитэ буолан турар. Олус түргэнник сайынна. Ону ити кими Иван Васильевич Мигалкин кэлэ сылдьан онно Ирина Афанасьевна хоһооннорун олох тутатына олох бэлиэтии көрбүтүн өйдөөн хаалбыппын уонна олус түргэн бириэмэһигэр союзка киирбитин дии Ирина Афанасьевна. Ону ити ааспыкка БТБ турутааҥҥыта театрга наһаа үчүгэй айар киэһэтэ буолла Ирина Афанасьевна биһиги Ирина Афанасьевна олох сакаас ылан сакаас быһыытынан ырыалары суруйар эбит. Ону түгэнинэн туһанан олох истэм это көрөн урут даҕаны сакаастыы сылдьыыппыт дьиҥэр биир уран чилиэнигэр эппиппит да. Ону библиотека биһи библиотекардар туһунан бу именно Таатта библиотекардарын туһунан ырыа наһаа баҕарабын. Эби ону олох түгэнинэн гимн курдук үйэ саас тухары олох наар өрө тутан онтобутун олох ыллыы сылдьыахпыт этэ диэн. Онон түгэнинэн туһанаммын Ирина Афанасьевна хаһан эрэ бириэмэлэннэҕинэ олох биһиэхэ анаан суруйара буолуо диэн. Э? Аһа, уонна оттон өссө даҕаны ситиһиилэр кэлэ турдунар, өссө даҕаны Ирина Афанасьевна олох ырыаларын Биһи истэ туруохпут, биллэн туран, уонна дьэ хоһоон иһин үгүс элбэх хоһоон айылла турдун. Барыта дьиэ кэргэҥҥэ тус бэйэҥ олоххор ситиһиилэри. Уонна оттон бу улуус администрациятын дьаһалынан бу олус үчүгэй бу. бэйэбит улууспут бэлиэтин туттарарбын көҥүллээн, биһиги эмиэ бу биир эмиэ ытыктыыр Александра Афанасьевна Хойутаана биһиги олох ытыктыыр биһиги библиотекабыт олох бастыҥ ааҕааччыта, киэн туттар киниги Уран тыл литературнай түмсүү чилиэнэ Ирина Афанасьевна Александра Афанасьевна Грязнухинаҕа бу «За вклад в развитие Таттинского улуса» диэн знак уонна бу үрүҥ көмүс бу мэтээллээх. Баһылык Михаил Михайлович Соров аатыттан бэлиэни Ирина Афанасьевна күүһүгэр иилэргин көҥүллэ. Александра Афанасьевна. Ай, Ирина диэн төрөбүт Хойутаанаҕа Афанасьевна. Ону просто манны хайаан диилэҕин диэбиттэрэ. Бэрэ, оннун Айар үлэҕин сыаналаан, бэйэҕин үлэлээбитин умнуллубат буоллаҕа дии. Уонна бу удостоверениеҕа Улахан наҕараада. Турубуттан олор. Манна турунда. Олоробутта. Раз, два, три. Ирина Афанасьевнаны үс алта киниэхэ тахсыбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Уонна ата ааспыт сырыыга телефонум тиийбэккэ антах кыайан барбатах эбит. Театрга туттарыллыахтааҕым. Аны кэргэним хаҕа кэлэн истэн наһаа соһуйдум. Уонна бу туохтарбар улахан Ирина хоһооннорун Аһа таптаан ааҕабын киэһэ аайыттан мин биир кинигэтин кыайан утуйбаппын уонна киниттэн обуруот үүрэниэх курдукпун сорох түгэннэргэ сорохторго буоллаҕына миэнэ эмиэ ити тугум обуонньуннарым иһин киниэхэ тирэсиһэн хаалар мин уруккуттан ити маҥнай суруйахпыттан быһа эмиэ омуонньуннарга туохтарга бэйэм эмиэ хайыыбын суруйа сатааччыбын ити туохтара маннык кылгас туохтара ыстарҕаалара Уонна кэнники ити арыт да тохтоотун диэххэ сөп оҕолорго иннэ анаан илдьэ этим даҕаны Ирина кинигэтин көрөммүн эмиэ наһаа хайҕаабытым буолла наһаа оскуолаҕа туохтар дии сахалыы дорҕоотторго оҕолор ордук билиҥҥи оҕолор ити компьютергэ телефоҥҥа хааланнар маннык бу сахалыы дорҕооннору олох билбэттэр Холобура, мин бэйэм сиэним ылы аҕаны диэн олох оҕо диэтэххэ баҕа диэччи. Ханнык уонна диэтэххэ баҕа диэннэр онон эрэ эгин эрэ өйдөөччүлэр. Ону бу эмиэ наһаа туһалаах кинигэ. Мин мин эмиэ манныкпын үлэлэһиэхпин наһаа баҕарабын. Аҕыйах хоһооннордоохпун иһин даҕаны саха үлэлээбэххэ Уонна оҕо хаҥатыгар эмиэ хайыахпын баҕарабын. Оҕолор кэпсэтиилэригэр көрдөөх түгэннэргэ эмиэ уһуруохпун баҕарабын даҕаны ити билбитэ иэйиим да тугун да киирэ диэбит. Улаҕа хайыаҕым. Ирена аата күүстэнигэр аһаабырыйы таһаарбыт Ирина кыһыт аһаа түргэнник таҕыста. Били айылҕаттан туохтаах киһи диэн. Бу Ирина, бу Силис, бу Уонна анарааҥы Пинигина. Бу кыргыттар туохтарын аахтахпына мин ой мин наһаа да мөлтөхтүк суруйар эбиппин. Бу кыргыттар наһаа да үчүгдүк суруйар эбиттэр. Диэмин бирээн олох бэйэм наһаа да маһытынан кэбиһэр. Курдук гынабын. Наһаа сүүрдүк суруйар. Ол курдук кинилэр киэнэ барыта философскай баҕайы игин курдуктар. Миэнэ буоллаҕына Тур олоор таҕыс киир диэбит курдук эрэ оннук курдук этим бэйэбин оннук диэн аһарым. Бу кыргыттар буолла наһаа киирбит. Тахсаллар уонна тэн наһаа ити туохтарын Светлана хоруйбутун игин ааҕабын. Онно тэн үөрэ үөрэ бөҕө буолла. Ама дьыста үөрэ хайдыыр. Дьэ уонна бу оттон наһаа манныкка мин тиксиэм диэмин улахан аабаппын. Наһаа долгуйдум. Наһаа Үлэҥ күнүгэ уонна эн уруйар айар үлэҕин кэллэ барда дииллэрэ оннук буолбатах уһун сыаналанар. Уонна үрдээх элбэх литературнай күрэхтэргэ кыттыһар. Кыттар. Уонна куруук миэстэлэһэн бу кинигэлэрдээх Ону мээнэ буолбатах, ол кэллэ барда эрэ буолбатах. Киниэнэ эмиэ ис хоһоонноох, ол иһин баттаһыналанан маннык наҕараадаҕа тигистэҕэ диэн эҕэрдэлиибит Хойутаананы уоннаттан таанах доруобуйаны уоннаттан өссө даҕаны аай баар эйиэхэ. Билигин мин дьэ намнарга биэриэхпин тылы баҕарабын, отуу уоттарыттан бааллар. Алексей Михайлович Татариновка удьурхайга тылы биэрэбин. Нам улууһун отуу уоттара литературнай түмсүү салайааччытыгар баһаалыста. Мелодист, мас, тимир ууһа, хас да кинигэ ааптара, уоннаттан Россия үөрэҕириитин туйгуна. Баһаалыста. Удьурхай. Үтүө киэһээнэн күндү доҕоттор, дьэ бу биһиги оттон бу бу турааччылар Ирина Колодезникова ыммыыны иһиллэр да? Иһиллэр. Ирина Колодезникова ымыыны кытта билсиппит олус ыраатта. Кини хоһооннорун ити аам аны бассаапка ааҕан баран сүрдээҕин сэргээн биһирээппит бэктиэтиэ маны дьээбэлэһэн дьээбэлэһэн бу дьээбэлэһэн манна Антоннуун былдьаһар этибит ымыы миэнэ диэн Антон Антон эмиэ не диир уох мин ымыыбын ола биэрбэппин диир этэ кини курдук үчүгэй хоһуйар хоһуйар кэрэ киһи уох диэн диэн Инниэмит оттон бу отуу отуутун аатыттан бу маннык курдук таатталар талба талыы мааны сытыы бөрүөлээх далбар хотуннара ымыы курдук кэрэ киһи сүрдээҕин үчүгдүк бу тахсылаахтык үлэлээн тахсылаахтык айан тутан тахсыбытыттан биһи сүрдээн үөрэбит уонна бу бүгүн үс кинигэтэ иэттииппат үс кинигэтин сүрэхтэниитинэн сүрэхтэниитинэн үс сүрэхтэн эҕэрдэлиибит эн этэрэ Та бүгүн оттон бу мунньахтаатыбыт ол мунньахха оттон бу инньэ бүгүн ымыы үс кинигэтин биһирэмэ буола турар диэн эттим уонна оттон оту уотун аатыттан бары эн айымньыга сүрдээн сэргииллэр онон буоллаҕына өссө даҕаны тахсыылаахтык айымньылаахтык үлэлииргэр баҕарабыт Махтал. Наһыыбаларын отуу уоттарыгар махтал, этэҥҥэ сылдьын. Александр Дунаев дорообо, этэҥҥэ сылдьын. Э, Антон да. Э, Антон Дунаев. Ага, Антон, Антон. Дунаев диэн көрдүм. Аһыабыты иккиэҕит түһүөҕүт ту. Ким эрэ баар да итиннэ эмиэ. Үс киһи да. Үһүөбүт үһүөбүт ол дикки манты буолла. Эби айаннаан эрэбит. Айаннаан эрэбит. Махтал дьаҕа дьаҕатыгар. Оттон эҕэрдэ. Ааһа, бу маладьыастар ааһа. Айанны да сылдьан дьон тахсан. Махтал кытта. Билигин дьэ кинигэбитигэр киирэбит. Биһиэхэ манна педагог, психолог кэлэн олорор. Ирина Михайловна Тихонова бу кинигэ туһунан бэйэтин санаатын этиэҕэ дорҕооммут дьикти эйгэтэ диэн дьэ бу билигин этилиннэ дии оҕо кинигэтэ наһаа үчүгэй кинигэ кырдьык биһи бурдук тугуттан даҕаны ойуута да үчүгэйэ дии оҕону тардар уоннаттан били Ирина билигин санаатын этиэҕэ диэн оҕону кытта үлэлэһэр дьэргэһи баһаалыста аһаа манна кэлэбит Үтүө күнүнэн бу көрсүһүү кыттыылаахтара Ирина Афанасьевна бу айар үлэтин саҕалыырыгар диэн буолар да. Кини сүрүн үлэтэ детсадка буолар дии. Сүрүн үлэтэ детсад үлэһитэ. Ол иһин наһаа сырдык эйгэлээх, бу кыра оҕолор эйгэлэрэ туох да кир-хох сыстыбатах, олох сибэккилэрэ, үөрэ-көтө киһи үлэтигэр кэлэр детсадка үлэлиир киһи. Аха, ол иһин бу хоһоонноро эмиэ наһаа сырдыктар уонна бүгүҥҥү презентацияҕа үс олох атын-атын тыыннаах кинигэни көрө олоробут. Ол курдук бастакы кинигэтэ сүрдээх дириҥ ис хоһоонноох философскай көрүүлээх кинигэ. Иккис кинигэ ырыанньык барыта салгыҥҥа көппүт ырыалартан турар. Уонна үһүс кинигэтэ бу Дорҕооммут дьикти эйгэтэ диэн оҕолорго аналлаах кинигэ. Бу кинигэни төрөппүттэр уонна иитээччилэр сүрдээҕин маннык кинигэлэргэ наадыйаллар. Ол курдук кэлин кэмҥэ кырдьык этэ этиллибитин курдук билиҥҥи оҕо ютубка олорор буолан сахалыы дорҕооннор да сүтүөх курдук балаһыанньаларгар киирэн эрэбит. Уонна ити саамай дорҕоон дорҕоонтон тутулуктаах бу тылбыт баар буолара. Холобура, сахалыы дорҕоон саҥарыллыбат, оҕо иһиттэн тахсыбат буолла даҕаны, тыл сүтэр аакка барыаҕа. Ол иһин бу наһаа олох сахалыы, барыта сахалыы дорҕоон, дорҕооннорго аналлаах кинигэ. Манна аллитерация ньыматынан диэн ол аата наар биир дорҕоонтон турар тураллар. Ити бу иннинэ эмиэ этиллибитэ. Дьэ уонна манна бу наһаа үчүгэйдик мин бу хас биирдии хоһооно иһин аахтахха иитэр суолталаах. Холобура манна бу ийэ уонна аҕа оруолун туһунан наһаа үчүгэй хоһооннор бааллар, ону мин манна эһиэхэ ааҕыахпын баҕарабын. Холобура бу ийэ дорҕооҥҥо Кэлиҥ, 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 эмиэ кэллэ, эмиэ кэллэ, кэлиҥ манна сэгэрдэрим. Элиэ киэҥ халлааҥҥа элиэтиирин көрө-көрө, эбир эриэн куурусса оҕолорун тиэтэтэр. Бу ийэ уобараһын наһаа үчүгэйдик бэриллэр уонна барыта ийэ дорҕоонунан. Аны бу ҕ дорҕооҥҥо Аҕа баҕа оҕотун арҕаа күөлгэ аҕалбыт, аҕа баҕа оҕотун дулҕа үөһэ олорпут, аҕа баҕа оҕотун ахсаан ааҕа үөрэппит, онтон тута саҕалаан дорҕооннору быһаарбыт. Оҕо баҕа букатын ааҕыан, суоттуон баҕарбат доҕорунуун, ооҕуйдуун, оонньуу барыан баҕарар диэн наһаа үчүгэй бу эмиэ аҕа уобараһа оҕотун үөрэтэр аҕа уобараһа үчүгэй баайдык баар. Бу маннык холобура бу тэттик хоһооннору оҕолорго үөрэттэххэ бу тылларын мускуйан, дорҕооннору саҥара саҥаралларыгар наһаа үчүгэй пособие диэн буолар былаа дии. Уонна бу ойуулара этиллибитин курдук туох да ордук хос ойууһуох, холобура бу туох компьютернай тугунан графиканан быһыла биирдии туох конкретнай холобура тоҥсоҕой була тоҥсоҕой, саһыл була саһыл, оҕо болҕомтотун онно-манна ыспакка үчүгэйдик көрөр ойуулардаах. Онон бу Ирина Афанасьевнаҕа наһаа үчүгэй бу кинигэни таһаарбытынан өссө төгүл махтанабын. Уонна то хомолтолоох диэн кинигэбит уже тарҕанан бүппүт эбит. Онон өссө переизданиеҕа ыытан дэлэтэллэрэ эбитэ буоллар, миэхэ холобура детсадпыттан бэҕэһээ бурдук электроннай тугунан баарын көрдөрөн хайааппар маны мен тутан илдьэ сылдьа этибит диэн баҕараллар. Бу остуолбутугар сытар, ону биир хаһан баарын ылан ол бу телефону игин интернеты хаспаккабыт эрэ диэн Онон переизданиеҕа барар эбитэ буоллар, наһаа үчүгэй бу кинигэлэр өссө тыланыа этилэр диэн баҕа санаабын этэбин. Уонна бу үс кинигэ сүрэхтэниитинэн эҕэрдэлиибин. Наһаа дьоһун кинигэлэр. Уонна хара манна Гипто Ирина Афанасьевна туоҕун айымньыларын көрөбүн уонна ырыа буоларын Эрхаан иһин ыллыыллар дии. Аха ону гин дьэ ой биһи биһи биир дойдулаахпыт ырыатын ыллыыллар дьон наһаа үөрэбит уонна туох өссө даҕаны айа-тута тур ырыалар эмиэ элбэхтик ылланныннар туох баар үчүгэйи баҕарабын. Махтал, Ирина Михайловна, наһаа үчүгэй кырдьык. Ити аахтахха наһаа үчүгэй иһиллэрби. Эн эн наһаа үчүгэй аахтын дии. Кыраады киһи олох эҥээрэҕин оҕоҕо кырдьык тиийимтиэ уонна олох кырдьык ити ровно бурду хаҥаралыымын дии. Үчүгэй махтал. Ааһа, оннук ээ. Эй, ити үөрэннэххэ баар эбит эбии эбээлэр мээнэ-мээнэ. Аһа, ото кырдьык киһи хаһан баҕарар туохха баҕарар куруук үөрэнэр буоллаҕа дии. Билигин булланан ким да Владислав Семенович Доллонов этиэхтээҕитэ норуомна мунньахха таҕыстым диэбит. Оннуттан баҕа санаатын ыыппыт. Маны чаастан ыйбыты, ылааҕын иһитиннэриим. Убаастабылаах Ирина Афанасьевна, кэрэ бэлиэ тэрээһиҥҥинэн эҕэрдэлиибин. Иван Васильевич эҕэрдэтин ыытар. Бу үс чаастан атын тэрээһиҥҥэ хойутаан эрэбин, онон бу суругунан суруйабын. Өссө да ай-тут үүт сайын суруйааччы сойууһун аатыттан солбуйар бэрэссэдээтэл Владислав Доллонов. Махтал. Ити таххан хаалла дьиҥэ этиэхтээх билэр этэ. Э. Да, аха, арчылаҥҥа биэриэхэйин. Уонна бу Эрхан бары үлэлии дьаллар һэп, онуттан бырастыы гынан буолуох. Манна хоруйдахтарына мин этиэхтээхпин сөп. Онно бу хас да киһи кыайан хайар. Аха баар этэ. Билигин дьэ тылы биһи бу бара ааҕар күрүлгэммит главнай редакторыгар, онуттан бэйэтэ эмиэ хоруйар, журналист, поэт киһиэхэ оннуттан эмиэ бу саха тыла хайдарын туһугар куруук дууһатын ууран туран үлэлэһэр арчыламмытыгар тылы биэрэбит баһаалыста холбонобут Аха, холбоннум. Иһиллэр дуо? Иһиллэр, наһаа үчүгэй иһиллэр. Афанасий Гаврильевич Арчылан биһи наһаа билэр буолан ити Арчылан эрэ диэн кэбистим. Баһаалыста. Махтал. Күндү ымыы уонна бу бүгүҥҥү дьоро тэрээһин бука бары кыттыылаахтара иһиэхэ итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Мин ити кыратык хойутаан киирдим, туох үлэ киһитэ буоллаҕым, инньэ гынан ол быһыытынан иннигэр ити туох этиллибитин истибэккэ хааллым эрээри кэлин ити истибитим олус үчүгэй. Ити сындыы сырытыыта буоллун, ити бу туох детсад үлэһитэ аатын өйдөөбөккө хааллым, ити бэлиэтээһиннэрэ буоллун, олус үчүгэй. Итинник. Онтон мин бу ымыыны хоһоонньут быһыытынан аан бастаан аан ситимҥэ, интернеккэ ол онно бэлиэтии көрдөҕүм буолуо. Ити 2010 сыллар саҕаланыыларыгар. Онтон 2013 сыллаахха Кыым хаһыакка сурук кэлэр. Дьэ мин ону эһиэхэ ааҕан иһитиннэриим. Кыым хаһыат редакциятын үлэһиттэрэ дорооболоруҥ. Бу Тааттаттан Ирина Колодезникова диэн хоһооҥҥо сүгүрүйээччи бэйэм айымньыбын эһиэхэ бэчээккэ ыытабын. Саҥа биллэн эрэр киһи эһиги хаһыаккытыгар тахсарым буоллар, миэхэ кэлэр өттүгэр айар үлэбэр сүрдээх улахан күүс көмө буолуо этэ. Хайата да буоллар, суох суоҕа диэн эрэнэ саныыбын диэн. Итинник бу ыыппыт хоһооно тохтообот тойук диэн. Хоһоон туох оттон бэрт сэргэх күүрээннээх хоһоон бу маннык тыллардаах. Удьуор саха төрүөҕэ уйгу тылы, тыыннаах тылы уутуйан тураҥҥын, умсугуйан эн үөрэт. Урааҥхай ыччата улдьаара барбакка, удьуоруҥ үгэһин уйан куккар эн иҥэр, оччоҕо уһун олоҕуҥ тухары уран тылы дьаарыстыаҥ, улуутуйан олорон улуу тылы уурталыаҥ диэн. Бэрт сөптөөх, күүрээннээх тыллар ол гынан баран диэххэ. Бу маннык хоһоон Кыым даҕаны бу Күрүлгэн редакциятыгар даҕаны олус элбэххэлэр. Итинник курдук ол быһыытынан буоллаҕа буолуо, бу хоһоон бэчээккэ тахсыбакка хаалбыт эбит. Ол гынан баран хитини сырыһыннаран кини атын хоһооннорун эмиэ ыытар. Ол хоһоонноро дьэ бэчээккэ тахсаллар. Ити Үрүйэчээн буоллун уонна бэйэтэ туох диэн этэй? Алҕаа миигин аҕаккаам буоллун. Итинник биэс хоһоонун туох кыым. Кулуһун сыһыарыытыгар 2013 сыллаахха сайын таһаарабыт. Онтон ол таһаараат даҕаны мин бу хоһооннору көрөн уйаҕас тыыннаахтарын, ырыаҕа тахсар киэптээхтэрин, айылҕалаахтарын бэлиэтээн Эрхааҥҥа этэбин. Дьэ бу туох ырыа тахсар хоһоонноро сылдьаллар, эн ону булгуччу көр, мин эниэхэ ыытабын диэн. Уонна ыытабын, онтукам тута кэриэтэ бу биир ырыа таҕыста диир. Онтон сотору кэминэн бу биэстэн түөрт ырыаны айдым диир. Итинник курдук дьэ туох бу ымыы киэҥ ааҕааччыга тахсыыта уонна ырыа ити хоһоонун айар суолга киириитэ итинник курдук оттон хаҕаланыылаах этэ диэн өйдүүбүн. Ити кэмҥэ кини тон туох суруйааччы хойууһугар игин киирэ илик кэмэ ити 2013 сыллаахха кини хоһооннорун бөлөҕүн Күрүлгэн сурунаалга бу манна таһаарабыт. Манна хаартыскалаах, кини туһунан билиһиннэриилээх, ол оннук итинник курдук дьэ ымыы хоһоонноро бу кыым нөҥүө, күрүлгэн нөҥүө тахсан бэчээттэнэн дьоҥҥо күн бүгүҥҥэ диэри тиийэ тураллар. Туоҕа бу диэн эттэххэ күрүлгэн аан сирэйигэр, бастакы сирэйигэр хоһоону тон чахчы хиппит-хоппут ураты мин били бэйэм өйдөбүллээхпин көмүс хоһоон диэн ол оннук курдук өйдөбүлгэ хапсар дии санаабыт хоһооммун туруорабын. Бу ымыы хоһооно оннук күрүлгэҥҥэ эмиэ тахсан турар. Билигин ол оттон бу, бу нүөмэргэ тахсан турар. Бу хас 2016 сыллаах нүөмэр бу сылдьар. Саас диэн. Саас. Туохха ити бэҕэһээ туоҕы хаһыат уонна сурунаал архыыбын ыламмын ити көрдүм. Онтум 2013 сылтан бу Кыымҥа, Күрүлгэҥҥэ ымыы айымньыта хоһооно тахсыбатах сыла диэн уох да курдук эбит. 2014 сыллааҕыны булбатым. Оннук. Онтон аны туран бу кини биир эмиэ бастакы отто кинигэлэриттэн буолуо. Бу кинигэҕэ мин редактор быһыытынан үлэлээн турабын. Олус үчүгэйдик отто үлэлээн таһаарбыппыт. Бу тахсыбытын кэнниттэн учууталла ким Чокурдуна ким диэн этэй? Екатерина Петровна. Екатерина Петровна аҕыйах буукубаны чыпчылыйбыппытын булан ылбыт этэ. Туоҕа ол итинник кинигэҕэ били чыпчылыйыы түгэнэ баар буолар. Ол гынан баран бу мин олус үчүгэй кинигэ диэн өйдүүбүн. Бу диэн эттэххэ, ити сэбиэскэй кэмҥэ бэл диэтэр Ленин, Сталин ити үлэлэрэ бэчээттэнэллэригэр көрүү бөҕөтүн көрбүттэрин кэнниттэн ити тыл сыыһа барыыта, буукуба көтүүтэ игин баар буолар. Онтон ол онно биһиги ол икки-үс буукубаны көтүппүппүт улахан буруй сэмэ буолуохтаах диэн өйдүүбүн. Аны туран ити итини мин тоҕо аҕынным? Бу ымыы итинник үтүөкэн учууталлардаах буолан бу айар суруйар диэн. Аны туран биир учуутала мин билэрбинэн Ким, Никола, Ким Николаев Василий Афанасьевич. Афанасьевич это буолбат да? Афанасьевич, Сынык Сынык Баһылай. Мин ити кини ити суруйууларынан көрөн олус ытыктыыр киһим. Инньэ гынан ити уһуйуута итинник отто уһуйуу баар буолан уонна оттон туох Таатта диэн бэйэтэ ытык мааны сир буоллаҕа дии. Ол уһун бу ымыы бу маннык тахсан барда дии саныыбын. Уонна туох саныыбын ээ ити бастакы тохтообот тойугум диэн хоһоонун таһаарбатахпыт да үчүгэй эбит диэн. Тоҕо диэтэххэ, биһиги ону таһаарбыппыт буоллар баҕардар кини ити уйаҕас ырыа тахсар хоһооннорунан онон барбакка дирбиэннээх дарбааннаах күүрээннээх хоһооннорунан онон баран хаалыан эбэтэ. Отто билигин ити ырыаннан, аны туран ити оҕоҕо аналлаах, оҕоҕо анаммыт хоһооно олус истиҥнэр. Онон дьэ күндү ымыы эйигин Бу саҥа оттон суруйааччы киһиэхэ кинигэ ити тахсыыта диэн үрдээх оттон оҕоҕо тэҥнииллэр. Онон итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Махтал, Афанасий Гаврильевич, эмиэ сөптөөх, үчүгэй баҕайы олох ырытыы, ити кырдьык биир кэмҥэ хас эмэ сылы быһа бэчээккэ тахсыы диэн эмиэ мээнэ буолбатах. Биэрбитин эрэ барыта тахсыбат буоллаҕа дии, хаһыакка, сурунаалга. Онон бу биһиэхэ манна сороҕо суох буолан хаалааччы, били ааҕааччылар ааҕаллар буоллаҕа дии. Бүтэн иһин хаалыан сөп, сорох нүөмэр ол иһин суох. Эйиэхэ дьэ ситиһиилэри баҕарабыт, оннуттан биһи күрүлгэни ааҕар киһи элбэх, күрүлгэн бу үлэтэ-хамнаһа тахсыылаах буоллун, эйиэхэ бары үтүөнү баҕарабыт. Дьэ билигин салгыы Мактанабын, мактанабын уонна туохтаарыйа санаттахха бу күннэргэ чэпчэтиилээх хорутуу бара турар. Ээ, сөп, сөп, аа, оннук бара турар. Сөпкө этэр. Билигин дьэ бу Мэҥэ Хаҥаластан таммахтар күүтэн олороллор. Таммахтар диэн оттон бу республика биир кырдьаҕас, эмиэ баар-суох биир биллэр литературнай түмсүүтэ буолар. Салайааччы Августина Хабарова, баһаалыста дьэ холбонобут эрэ. Таммахтар. Таммахтар. Августина Хабарова, баһаалыста холбонобут. Баарбыт дуо? Тохол баарбыт гынан баран Ааһа, кэллэ кэллэ. Иһиллэр. Кэллэ да? Саам Ааһа, кэллэ да? кэллэ. Ааһа. Сөп. Чөтүө күнүнэн мин буоллаҕына бу оҕолорбор кэлэн бу сиэним үөрэнэр остуолун баһылаан олоробун. Ону киһим ыксаттарсар буолар, хаан бүтэҕин да хаан бүтэҕин дии-дии. Хөп, бастатан туран бука бары дорооболорун Көрөн үөрдүм, билэр дьоннорбун. Уран тылларга олох истиҥ эҕэрдэ, Иринаҕа эмиэ. Уоннаттан отуу уоттарыгар, иэйиилэргэ бу биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаласка таммахтары кытта үлэлээбит дьоннорум буолаллар. Ол иһин ити таҕыстым бу. Анаан кэтэһэн-манаһан уонна ааспыкка бу Светлана Семеновналааҕы кытта учууталым Мария Николаевна наһаа үчүгэй кинигэ төһөрөхтэммитэ дьон эмиэ тахсыыппыт диэн тахсан көрсүбүппүт. Оннугуттан түгэнинэн туһанан туһанан бу Светлана Семеновнаны кытта биһи эмиэ кэпсэтиилээхпит. Аны саастаммахтар. Ханна барыахтаах этибитий? Эһиэхэ, онтон эһиги, биһиэхэ ди. Ону өссө биһиги ону өссө чочуйуохпут сөп. Оннук, оннук. Былааҥҥа киирдэ. Аа, биһиги иккитинчэ хүрбэкки сылга былааммыт киирдигит эһиги. Оннуттан бу Иринаны мин оттон били бастакы Саҥа дьылтан үчүгэйдик билсибиппит дьэ икки төгүл биһиги хойуспут наһаа үчүгэйдик Саҥа дьылы тэрийэр тэрийэн үчүгэйдик үөрүүлээх бырааһынньыктар буолбуттара дьэ онно онтон онно кэлбиттэрэ Ириналаах Ымыылаах уонна буоллаҕына биһиэхэ эмиэ кэлэ сылдьыбыттара дьол түһүлгэтигэр биһиги элбэх түмсүүнү ыҥырбыппыт кэлбиттэрэ ити иэйиилэр эмиэ онно бааллара сэргэлээх уоттара эҥинчэ элбэхтэр этэ дьэ оту уоттар эҥин наһаа үчүгэй түһүлгэни тэрийбиппит быйыл буолааныттан биһи таммахтар буоллаҕына биһон сылбытын туоллубут ол гынан баран бу наһаа мэһэйдэтэммит улахан таһымнаах үлэбит тохтоон хаалла ол иһин наһаа хомойобут ол да буоллар бу сүүрбэкки дьыалаҕа бэйэбит испитигэр эмиэ мэлитэһэн оҥорор дьабыт туох чаттан инники барыта этэҥҥэ буоллаҕына барыта үчүгэй буоллаҕына доруобай иҥин буоллахпытына барыта баар буолуо буоллаҕа дии оннук эрэ этэр буоллахпыт дьэ оннук дьэн эрэнэбит уоннаттан бу ымыы хоһооннорун мин үксүн элбэҕи ити саха уруйааччыларын бэйэбит союзпут иһигэр кини наһаа ыытар онно эмиэ аахабын онно сорох хоһоонноро наһаа үчүгэй хайда эрэ сахалыы маннык дэгэрэҥ иҥин ырыалар тахсар курдуктар ону хайда эрэ бэйэм дьиэбэр соҕотоҕун олорон эрэммин ырыаларым хайда эрэ дэгэрэҥ курдук эмиэ ыллаан көрөөччүбүн үчүгэй, наһаа үчүгэйдик табыллар хоһооннордоох. Биһи Иннокентий Михайлович Сосины бары билэбит дии. Оны Иннокентий Михайлович кэмиэ наһаа элбэх ырыа буолбут хоһооннордоох. Мүрү-мүрү барахсан, биригэдьиир Марыына билэҕит диye ааҕа олорбоппун. Оны кини буоллаҕына этэр этэ Ырыа буолар хоһоону ыллыы-ыллыы айыллар диэн инньэ диир этэ. Ол иһин бу ымыы эмиэ ыллыы-ыллыы айар буолуо да. Ырыаһыккын да ээ, Ирина. Үчүгэй дии. Ыллыы-ыллыы айар. Уоннаттан туох диэни бу дорҕооммут дьикти эйгэ эйгэтэ диэн дии. Оҕолорго аналлаах наһаа үчүгэй хоруйбут кинигэҕин. Мин ийэ эрдэттэн хакастаспытым дии маны. Хаалла ини билиэххэ эрдэттэн хакастаахпын. Үс эрэ штука хаалбыт. Сиэммэр а? Үс эрэ штука хаалбыт. Оо, сиэммэр хайыахпын. Чэ, бассаабынан баҕар ыытаарымпын. Мин сиэммин саха кылааһыгар биэрбитим. Онно кинини үөрэтиэҕим. Маҥнайгы кылааска. Мин нэгэнэ нууччалыы сылдьыбыт оҕо быйыл кэлэн сахалыы хаҥара саха кылааһыгар киирэн букубаары бастакыннан бүтэрдэҥин нууччалыы да таттаран ааҕар да буоллар үчүгэй. Аһа, онон чэ ымыыга наһаа элбэҕи эппэппин, тоҕо диэтэххэ этээччи дьоннор иһин биир баар буолуохтара. Мин хоһооннор истиэхпин баҕарбытым. Ааҕар инигит хоһоонноргутун? Ымыы хоһооннорун истиэхпин баҕарбытым. Хайдах эрэ. Аһа, онон чэ бу манна баар дьоннорго бука барыгытыгар инники өттүгэр доруобуйаны баҕарабын. Ымыы эмиэ үчүгэй баайдык Көтөһөрүт, чыычаахпыт наһаа Уонна айа тутаһырыт. Махтал таммахтарга. Дьэ билигин мин вопрос ыйытыахпын баҕарабын хаһан баҕарар маннык үгэс буолбут ыйытыы. Ымыы диэн ааты дьэ ымыыбыт тоҕо ылыммыт эбитий? Манна орохтор билбэттэрэ буолуо ымыы олорон дьоннор. Тоҕо уонна хайдах ылыммыккыный диэн. Оттон биир экстрасенс эппитэ миэхэ туохтиинный айдарыылаах диэн буолар Онно кэлбитим, саҥа хоһоон суруйан эрэбин, дьоннор ити дьикти баайы эн хоһоон суруйума диэччилэр эмиэ бааллар этэ. Ырыаһыт киһи дьоло суох буолар диэн диэбиттэрэ. Ол иһин мин ол айдарыылаах киһиэхэ сылдьыбытым. Ону буолла кини эппитэ. Туруй диэбитэ. Ол гынан баран бэйэ маннык тылын туох диэбитэ. Күстээх эбит ону эн буллаҕына куһаҕаны хоруйума диэбитэ. Ыппыт ох курдук бэйэҕэр кэлиэҕэ диэбитэ. Ону баатыыбын Ол онно Ойуунскай туһунан хаайыыга сытарын туһунан чэ хаҥа хаҕылаан эрэр да буолларбын оннук суруйан испитим баар этэ, ону отторон кэбиспитим. Онно буоллаҕына эн бу эн нөҥүө өбүгэлэрин бу дии аймахпар аймахпар таххаллар үһү. Мин эн ымыылара буоларым диэбиттэрэ диэбитэ. Ону инньэ гынан оннук ааттаммытым. Уонна суруй диир. Куһаҕан эрэ суруйбут. Уоннаттан кылгастык дьиэ кэргэнин туһунан билиһиннэр эрэ киһи үксүгэр аттыгар баар киһини иһитэ билбэт курдук буолаалааны. Баар да баар аттыгар уонна кини хас оҕолооҕун, туох дьиэ кэргэннээҕин хайдах киһи ардыгар соһуйаҕын дии ээ диэҥҥин итинник баар ол. Онон дьэ дьиэ хас оҕолооххунуй, кэргэнин аатын уолун боорохторун дьэ билбэттэрэ буолуо. Кэргэним оттон Игнатий Николаевич диэн олох үйэтин тухары хуопардаабыта, ол хуопартан атын тугу да билиниэн даҕаны билиэн да баҕарбат. Аха, кырдьык оннук тугу да хайыһатаабат. Туохха да тардыһар, киниэхэ массыына баар буолан бүттэ. Хоһооммун сэҥээрэр, ону була били айар киһиэхэ эҥин арааһынай таптал игин сырдатахпына куһаҕан буллабыт да. Ол иһин хайааммын аамастаа таптал туһуна хоруйдахпына киниэхэ ыытабын иһэ. Эбэтэр эрдэттэн сэрэтэбин, манны суруйаары гынным, онну эн күнүүлээнээр диибин. Дуогабар. Онно өйдүүр барытын бу килэбэ барарбат таһар. Уонна наһаа үчүгэй оҕолоохпун, биир уол, үс кыыс. Биэс сиэннээхпин. Оттон үөрэх үөрэх Билигин дьэ Биир биир кыыһым саха тылын салаатыгар субуккуга быйыл хаҥас киирэн үөрдүбүтэ. Ону баҕар тугу эмэ салҕааччылаах тэҥҥэ үөрэннэҕинэ. Дьэ биһи курдук биллэн туран кинигэни аахпатах оҕолор буллаа дии. Үөрэнэр ини. Төрүттэргэр атын туора талаан баар буолан эйиэхэ талаан баара дуу. Эйиэхэ аймахха эмиэ суруйа илин, айаа илин. Билбэтим оттон аҕам биир бэйэтэ айбыт дииллэр этэ, ырыалаах этэ, үйэтин тухары тугатын ыллыыр этэ уонна Костеллоны ыллыыр этэ. Онто атын репертуарыгар ырыата суох, наһаа үчүгэй куоластаах. Онно итинник артыыс өттүгэр наһаа били самодеятельнай диэбиккэ дылы драмаҕа оонньууллар сайылыы дьоннор бааллар гынан баран хоһоон суруйар диэн чэ баҕар миигиттэн хал кыаллара туохтарым сиэн бырааттарым это убайдар миигин оҕолоро мин суруйал ырыалаахтар игин чэ кинилэр наар ырыа өттүнэн этэ кыралаа хайдах буолар эдэрдэри Ол аата эн спортун диир Ата биирдэ эмэттэн кистээн кистээн бииримэ уолу сөбүлүү көрдөххө ини хоруйар буллаан дии уонна ону кистээн бу билигин курдук туохха били ыыппаккын интернет суох холокуйаарга ыытан испэккин онно ханна эрэ кистээн баран ыыта суох ханар буллаан Онто кэнники бу ол бу туохха киирэн баран Ону тылын өһүн үчүгэй баайда мээнэ кэпсэтииттэн инньэ биллэр буолааччы. Ону онто төһө уруйбутум. Онтон эһиги дьэ бу Даайа Амматыгар Хатыллаахха уонна Даайа Амматын бастакы ыаллара ин диэн дэнэҕиттии инник ыһаар этэ. 1993 сыллаахха били Селина кыргыс уонна оһорбут үрдэ туһаҕа таһаарыы диэн Комсомол ыҥырыытын өйөөн дьэбийи алдьархайдаах уот комсомоллар даайаҕа киирбит тыллана. Онно уох оҕонньор онно Оччолорго буолбатаҕа дии. Туох Подругабына киирбиппит, онно буоллаҕына мин ветеринар идэлээх буоламмын били субан сүөһү баар, ону таһынан ол бурдукпут дьэ бурдук боҕо үүнэр. Туох ыскылаат тобус толору. Ол ону дьэ үөһэ аллара эргиттэн диэн, тутууга эмиэ көмөлөһөн диэн онно ол хаҥа барыта хабыс саҥа дэриэбинэ. Бу ол иһин ыччат барыта барыта ыччат. Наһаа үчүгэй этэ. Онно бастаан ол подругабынан икки эрэ диэннэр вертолетины сүөкээн үлэлээбиппит. Ора дьиэ уот баара дуу? Ото эргэ эргэ быраҕан эргэ урут олорбут сирдэрэ баар этэ. Ол онно. Ити сахамыын эмиэ көччү. Сахамыын эмиэ баара да. Биһи олорор дьиэбитигэр онно кэлэ-кэлэ киирэллэр, ону Эрхиинэ дьиэ диэн ааттыыллар этэ. Дьэ онтон 83 сыллаах это кэргэн таҕыстаҕым дии уонна онно 84 сыллаахха кыыһым августка атырдьах ыйыгар кыыһым бастакы оҕо Оччоҕо ыаллар Даайа Амматын бастакы специалист диэн бастакы ыаллар бастакы ыал буолбут кыыс бастакы ийэ бастакы ийэ диэн ити Таайа Аммата диэн дэриэбинэҕэ оннук арааһата история историяҕа киирэн онно арааһата оннук саха сиригэр да аҕыйах Оннук ээ. Саамай Үс төгүл бастакы. Этэбин бу да туохха Таатта улууһугар саамай кырдьаҕаспын диибин. Ханна баарый диэ били дэриэбинэ төрүттээбиччибин. Ким баарый оннук. Оно барыта үс төгүл бастакы. Дьиҥ эмиэ олор история ээ. Даайам олор историялара дии. Романтика ол Тутулла турар дьиэ муостатын баалкатыгар олорон эрэммит сайыны быһа устар уһун сайыны быһа Петр Первый диэн киинэни көрбүппүт. Хас киһи аайы баран Уонна көрөр. хоһуллаабын. Уох, уох киһи көрдөрөр туохтаах. Бу хоһоонун ааҕабын мен таптал буола. Тыыннана оҕонньору киһи көрдөрөрү дириэҕэ. Оҕонньоро хайыыра эбитэ буолла. Араҥас күнүүлээбэх быһыылаах. Ол иһин быһыылаах диэммин саныы. Ытым оҕонньорбор көрдөхпүнэ иэдээн. Мин да таптал туһунан хоһоону суруйбаппын. Хойутаан да буоллар хойутаан хоруйуоҕа. Таптал туһунан суруйбатаххына туох эбитэ? Хайда эрэ сымсах буолар эбит кинигэ таһаараҕын таптал суох онно. Эрэ ааҕан көрбүн ол бастакы маннык этэ. Сымсах буолар буолуо. Ол онно эбэм биэрбит чаҕыйах. Этэр этэргэ дылы этэргэ дылы кэммит ааһан таптал диэн тугун умнан кэбиспит дьонно. Оннук буолуо буоллаҕа дии. Ону ааҕан баран хайыыбыт? Оо, үчүгэй дии. Олох. Ымыы кэргэнэ Игнат Николаевич оттон көмүс киһи буоллаа дии. Бу суруйар айар киһи бачча элбэх кинигэ, бачча элбэх хоһоон. Төһөлөөх бириэмэҕэ бириэмэни барыыра буолуой, оннуттан дьиэҕэ хаһаайка баар эрээри туох курдук. Атын эйгэ олордоҕо дии. Ону бэйэ тулуйар. Тулуйар кэргэн кырдьык тулуйар. Ол иһин оттон бу кини бу сылларга наһаа айымньылаахтык үлэлээн бу элбэх кинигэни таһааран киэҥ эйгэҕэ таҕыстаҕа дии. Онон биһиги кэргэнигэр Игнат Николаевичка махтаныах эрэ тустаах. Итинник тиэрдиэҕэ ола махтанабыт. Мин куруук оннук андыйбын онно бу эрэ бу бүгүн эрэ буолуо да куруук манна биһиэттэн тэрээһиннэрбит элбэхтэр этэ онно куруук кини таһара. Оны хаһан да ыксаппат ээ. Дьэ сорох кэргэттэрбит бэйэ ыксатааччылар арааны буолааччы. Пиип-паап бөҕө буолаллар дии кэлэн. Төнтөн таннан тахсыы гыныр. Ону аа бу Рина ула хаһан да ыксаабат. Барыта олох аргыйа дьон бүтүннүү кэпсэтэрин кэпсэтэн, этэрин этэн баран барар. Ол аата бу кини кэргэн ыраас киһи биллэрэ. Мааҕын даҕаны бу киирэн олох түргэн маайын барыта уутталаан тахсыбыт. Ааһа, ону өссө Рина көрбөккө гынан киллэрбэтэх диир. Онтуота киирэн барыта турар оннугар. Дьоннук үтүөкэн киһи. Онон бу кырдьык дьиэ кэргэн бу Колодезниковтар оттон бу кыйыга кырдьык итии, сылаас, эйэҕэс, эйгэлээх наһаа үчүгэй ыал буолар. Бары билэллэр даҕаны, билэбит даҕаны. Мин тэҥҥэ оттон Ирина билэн хоһоонун ааҕара буоллар, хайаан да аахтарабыт. Ааҕар ааҕар, хайаан да ааҕар. Бэйэтэ ааҕара эмиэ тумуллаҕа. Кэрэ, баалыста хоһоонун истэбит, Ирина Бу хаан эрэ хоруйбут хоһоонум ба, бэйэм туспунан буллаҕа дии. Үрдүү сатаан өрө көппөппүн, намтыы сатаан аллараа көрбөппүн, көннөрү саха дьахтарабын, айылҕа айбыт кыыһабын. Бу силигэ сиппит кэрэбин, айылҕам сайыҥҥы үөрүүтүн, бу күөхпүн, бу күөлүм күлүмүн туохха да мин биэрбэт эбиппин. Кэлиэхтээх кыһыным кырыатын, үллүктүү хаар түһэр үҥкүүтүн, сир үрдэ сандаарар маҥанын туохха да тэҥниэхпин билбэппин. Манна эрэ дуоһуйа тыынабын, манна эрэ дьоллонон көтөбүн, манна мин ырыанан туолабын, манна мин чугдаарар тойукпун Дьэ, кырдьыктаҕына өссө да ааҕыаҕа ити дии түөрт түөрт куплет элбэх баайы этилиннэ дии Биһиэхэ даатаһыйабыт. Биһиэхэ оһох ыллаа дии. Бас биирдэ киһиэхэ этиллибитин курдук бэриллибэт. Дьэ билигин мин тылы биһиги бу литературнай түмсүүбүтүн эмиэ көрүннээччи, онуттан этэргэ дылы эр киһи ханна баҕарар күндү, маннык суруйар эргэ буолтун аҕыйах. Онно Иннокентий Дмитриевич Сельскэ биэриэхпин баҕарабын, оттон биһи эмиэ биир тарбахха баттанар киһибит, элбэх кинигэни бу бэйэтэ хомуйан даҕаны үчүгэй байахтыыллары, туох буолбут доҕотторун үйэтитэн үрдээх хас да кинигэни суолталаах кинигэлэр таһааттарбыта. Кини Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна. Баһаалыста, манна олоробут. Дьоро киэһэнэн кэлбит дьоннор, Zoom-ҥа баар ыалдьыттар, Бүгүн биһиги кырдьык бу аҕыйах хонуктааҕыта уонна бу бүгүн биһи ымыыбыт дьоро күннэрэ үүнэн тураллар. Да биһи сыгыйык ымыы буоламмыт бу Тааттаҕа үс суруйааччы олорор буоламмыт олох бэйэбит сиэттиһэ сылдьар дьоннорбут олох бииргэ кэлэбит барабыт үлэлиибит-хамныыбыт кэнники сылларга тобүккү сылга туох пандемия мэһэйдээн арыый даҕаны тохтоон олоробут. Мин оттон ымыыны Ирина Афанасьевна поэт песенник диэн ааттыыбын. Атын бары да билэрбит курдук бу 160 ырыа диэн мээнэҕэ этэн кэбиспэккин. Бу манна арааһынай ырыалар бааллар. Мин саамай сэргиир ырыаларым Махантинскай айбыт Тур атыыр диэни наһаа сөбүлүүбүн. Бу түлүпүөммэр укта сылдьаммын истэбин. Ону таһынан Эрхаан биир ийэбэр диэн этэ эбэбэр. Эбэм хатыҥа диэн ырыаны Санита айыллыр дии. Э бэйэтэ ыллыырта. Бу ити ырыаны эмиэ сөбүлүүн уонна буланна биһи олохтоох мелодистпит Харбалаах мелодиһа Виктор Туманов наһаа үчүгэй ырыалары матыыптары айар уонна бэйэтэ ыллыыра наһаа үчүгэй, ону наһаа сэргиибин. Оттон мелодист араастаах буоллаҕа. Билигин аныгы оҕолор ирдэбиллэрэ атын буолан урукку биһи көлүөнэ ырыаларыгар арай биһи тиэппэт курдукпут, матыыптара хайдах эрэ буолан. Оттон оҕолорго, эдэр ыччаттарга эмиэ бэйэлэрэ туспа ирдэбиллээх буоллахтар. Онон бу билиҥҥи кэмҥэ Ирина Афанасьевна хоһоонноро ырыаҕа барсар буоланнар, дорҕооннору сөп түбэһэр буоланнар, ритмалаах буоланнар ити ырыаҕа баран эрдэхтэрэ, бастыҥ Мин бүгүн ол иһин балан этэбин урукку сэбиэскэй кэмҥэ холобура Бүөтүр Тобуруокапка Аркадий Алексеев наһаа да ырыаны суруйбута фит буолан ылланаллар. Онон буланна мин этиэхпин баҕарыппын баарабын Улуна Ирина Афанасьевна ырыаларыттан наһаа фит буолан хаалан хаалаллар буоллар биирим ырыата оччоҕуна өссө үчүгэй буолуо этэ. Ону те эдэр оҕолор кини хороҕор биир күн ылланан баран ааһан хаалаллара эмиэ ити биир ону мин сороҕор этээччибин. Оо дьэ хаарыан хоһоон ити ырыа ситэри ырыа буолбатаҕа буоллар диэбит курдук эмиэ буолар. Онтон мин буоллаҕына бэйэм поэт быһыыт бэйэм суруйааччы буоларым быһыытынан Ирина Афанасьевна хоһооннору наһаа сөбүлүүбүн, биир сүгүрүйээччитэ буолабын. Бүгүҥҥү бу сыала үс кинигэни биһирэмнии олоробут. Ити оҕо кинигэтэ олох үчүгэй ити букварга киирэр, киирэр хоһооннор айымньылар буолаллар. Онтон бүгүн тохтуом этэ Арылын айаным аартыгар диэн бу кинигэтигэр буллаҕына маннык кыра бэлиэтиниилээхпин. Фигура үрдүс страницаҕа бүгүн диэн хоһоонугар манна көстөр олоххо махтаныы, туланан ылыы эмиэ иһиллэр, хайҕаныы, бэйэни сэнэнии эмиэ баар. Холобура манна ыран да кыттыгыта мүлтүркэй, тутаары гыннахха мүлтүркэй. Манна буланна поэт буланна бу страницаларыгар строкаларыгар кини ыра санаата тулумуон сөбүгэр сөбүн саарбахтыыр санаалара манна иһиллэн ааһаллар. Сэрэнии да баар, Холобура, бу манна кини ити уол тугун ити наһаа үчүгэйдик поэзия тылынан этэн аһарбыт. Манна буланна холобура мүлтүркэй диэн буоллаҕына мүлтүркэй киһи мүччү тута сылдьар буоллаҕына бу ыстакаан иин курдук буолуон сөп бу киһи таба туппат буолан. Онтон биирдиме туттахха аны мүлтү баран хаалар. Ону уланна бу кини уобарастаан эппитэ хаттаҕа эрэ киһи наһаа ылынар уонна мэнээх киһи эппэт тыллара диэн бүгүн маны сөп ылынабын. Аны туран былаана маннык диэн баар. 34 страницаҕа олоҕум миэнэ диэн баар. Таптаабыт киһибин илимнээн, бэйэбин киниэхэ силимнээн, олох олорон кэллим дуу, олох да олоро иликпин дуу. Наһаа үчүгэй. Э, бу наһаа үчүгэй. Сөп, холобура булан мин манныкка түбэһэ иликпин, холобура ааһан иликпин. Силимнээн. Таптыыр киһитин илимнээн ылбыт диэн мин манныкка түбэһэ иликпин. Аны булана илимнээтэххэ собо илимҥэ элбэх илимнээччи. Аны баар кини элбэх соҕустан талан ылбытын эмиэ хурдук буолуон сөп. Элбэх соҕус уолтан кимин Игнатын талан ылбыт буолуон сөп. Инник этиэн эмиэ сөп буолаа диэн. Онтон аны үйэтин тухары силимнэһэ халар ээ. Сөп, аны булана Игнат силимнээбэтэх. Сөп бэйэбин киниэхэ силимнээн диэн. Сөп да. Манна буоллаҕына туох буолуон сөп. Холобура, кэлтэй таптаһан эмиэ буолуон сөп. Сөп, кэлтэй таптаһантан бу илимнээн иин диэн киириэн сөп, силимнээн диэн буолуон сөп. Итинник эмиэ этиэххэ сөп дии. Аны буоллаҕына олох олорон кэллим дуу, олох да олорон иликпин дуу диэн. Манна буоллаҕына кини олоҕо үчүгэйин этэр бу мин санаабар. Олоҕо үчүгэй, ол иһин буоллаҕына өссө да дьоллоохтук олоруон баҕарар. Ол иһин буоллаҕына бу Өссө даҕаны олохтон кини инникитигэр олох үчүгэйин этэр диэн этэбин. Дуоһуйуута, өссө да дуоһуйуон баҕарара, өссө да дьоллоохтук олоруон баҕарара бу олохтон дьоллоноро куруллар. Онон бу наһаа үчүгэй кини холобура олох олорон кэллим дуу, олох да олоро иликпин дуу. Дьэ, онон киһи араастан толкуйдуон сөп. Бу туохха киһи холобура ырытара элбэх, өссө да этиэххэ сөп курдук. Өйдөөн, өйдөөн үчүгэйдик аахтахха, толкуйдаатахха. Наһаа үчүгэйдик холобура бу бу строфаны мин наһаа сөбүлээтим. Онтон буоллаҕына 35 страницаҕа эйиэхэ төннүөҕүм диэн баар. Манна кини этэр: "Солотуум сүтүүтэ эйиэхэ төннүөҕүм." Бу былаана дьүөгэ дьүөгэтин олоҕун көрбүтүн дии. Дьүөгэн олоҕун быһылаах. Аха сөп була кини бэйэтин туга бота дьүөгэтин олоҕун кини тугун ырытан онтон кини хоһоон айан таһаарбыт. Онно булана кини бу солотуум сүтүүтэ эйиэхэ төннүөҕүм диэн дии. Онно холобура була манна кини булана сааһырдаххына син биир миигин өйдүөҕүн диэн манна көрдүк буолуон сөп. Өйдөбүллээх дии сааһырдаххына өйдүөҕүн уонна миигин өйдүөҕүн диэн. Сөп, онно булана бу кини эрэ табыллыбатах тапталлара этиллибит быһылаах диэн этэбин. Бу дьүөгэтигэр анаан көрүллүбүт. Дьүөгэтин олоҕун дьылҕатын 16 страница булана туохтан туоҕу туоран ылан диэн хоһооҥҥо маннык строкалар бааллар. Үөскэҕэ суох үөскэтэрим төрөтөн баран төбөлүүрүм. Кини буллаана бу манна буллаана кини хоһоон айарын, айымньы айарын туһунан дии Ирина. Онно буллаана бу үчүгэй баҕайылар дии саныыбын. Үөскэҕэ суох үөскэтэрим, төрөтөн баран төбөлүүрүм диэн дии. Мин манна эмиэ наһаа үчүгэйдик ылынабын, холобура буоллаҕына, баҕар атын дьоннор бу оҕо төрөтөрүнүүн сүлбүт буолан ону хоһоону барытын аахтахха киһи өйдүүрүн өйдүүр. Ол гынан баран бу эмиэ чаҕылхай этиилэр диэн өйдүүр. Ымыы холобура поэзиятын бэйэтин бу айар поэзиятын өйдүүрүн, сөбүлүүрүн көрдөрөр гына суруйар бу бу этиилэринэн. Уонна буоллаҕына кини бу элбэх хоһоонугар таптал темата эмиэ баар. Айылҕаны туойааһын ол быһыгар патриотическай тыын эмиэ иһиллэн ааһар. Уонна буоллаҕына киһи-киһи бэйэтин икки ардыгар сыһыана таарыллар. Дьэ онон элбэх кини бу тугара. Онон лана Тиман ким сындыыс этэн аһарбыта классическай форманан суруйар диэн. Бу классическай форманан суруйар буолан кини билигин Сэбиэскэй Союзка кэмнээҕи 60 сыллардаах кэмҥэ бу хоһооннорун билиһиннэрэр буоллар, сэбиэскэй да дьоннор бу хоһоону ылыныа этилэр диэн. Онтон буоллаҕына сэбиэскэй кэмҥэ хайдах этэй диэн. Олоро сэбиэскэй кэмҥэ партияны туойааһын, эбэһээт патриотическай тыыннаах буолуохтаах диэн кириитикэлээһин, сорох хоһоону таһаарбат буолуу эмиэ баар этэ. Мелодияҕа эмиэ оннук этэ. Холобура, Аркадий Елисеев Таммахтар диэн Таммахтар диэн ырыалаатыбыт. Уран турбут куораппар диэн ырыата бобуллаах диэбитэ. Ардах диэн ырыа. Аха, ардах диэн Таммахтар диэн ырыа. Ол ити ырыата буоллаҕына тылыгар ити ырыа тылыгар да баар, ол гынан баран матыыба эмиэ хаттах эрэ бу дьүүллээбэккэ олох көччүү сылдьар курдук өйдөбүллээх туран турбут куораппар Маннык чаҕылардахха үлэлиирим муоха диэбит курдук үлэлиир дьиэхэ диэбит курдук Уонна буланна Силиага туора чэ тыыннаах диэннэр ити бобулла сылдьыбыт этэ. Ол иһин буланна бу ымыы хоһоонноро ити эппитим курдук сэбиэскэй да кэмҥэ бастар суохтар хоһооннор диэн. Ол иһин маны кини сэбиэскэй кэмнээҕи иитиилээх буолан буоллаҕа син сааһырдаҕа дии. Ол иһин былаанна бу хоһооннорун аахтахха сэбиэскэй күн баар. Сөп. Онно все тэһэринным бу манна холобура көрдөн аҕыс страница айылҕа уонна айылгы диэн баар дии. Бу буллаҕына биирдии строфа хоһооннор, кылгас хоһооннор дии. Манна булана сиэр-майгы, сигили, киһи кубулҕата ойууланар. Поэт айылҕаҕа буолар көстүүлэри киһи кубулҕатын сигилитигэр чалхайдык арыйан көрдөрөр, убарастаан хоһооннору хоһуйууну туттар. Бу манна эмиэ итиннэ наһаа үчүгэйдик аахтаххытына итини көрөөрү страницатын эттим дии. Төлкөм миэнэ улуу дьолум диэҥҥэ сүүрбэ алтыс страницаҕа страницаҕа төрөөбүт дойдуга айылҕаҕа махталын, поэт айылҕа кэрэтин ойуулааһына, онтон ити тиэмэтиттэн хостоон таһааран хоһуйбута. Холобура маннык Халтарыйдахпына халыҥ хаар хабан ылар харысхалым, күөлэһийдэхпинэ көмүрүө хаар көтөҕөн ылар көмүскэлим. Бу наһаа үчүгэйдик холобура ритманан суруллар уонна былаана бу кини халтарыйдаҕына халыҥ хаара кинини быыһыыра, күөлэһийдэҕинэ көмүрүө хаара кинини көтөҕөн ылара. Хайдах эрэ наһаа иэйиилээхтик уонна бу уобарастаан хоһуйара этиллибит. Так, оттон мин бэйэм буланы киирдик буолбатахпын, литературнай үөрэҕим суох, поэзияҕа арыый даҕаны тэйиччибин, бэйэм прозаикпын, онон ити улахан тугу да туох да диэн кириитикэлиирим суох. Аны бэйэм наһаа кини хоһооннорун сөбүлүүбүн, таттаран туран ааҕабын. Ол иһин баҕар үөрэхтээх иллюстратордар бааллара буоллар туоҕум этиигин этиэ этилэр. Онтон мин этэрим суох. Махталы кытта өссө даҕаны айа тур. Өссө даҕаны маннык биһирэмнэри Бу маны эйиэхэ биэрэн кэбиһим сөп. Маны балана көннүгүдэ элбэх. Өссө маны хуруйа олороммун үөрэнэ хаалбыппын сымайдык уруһуйдуу. Ону били хуруйа олороммун ыксыыбын, ону илиилэрбин маны көрөдаары. Чэ маны өссө хайыахпыт. Түркиэҥҥэ үөрэнэ хаалан. Дьэ, махтал, Элис наһаа үчүгэй ырыттабыт тутан олорон ааҕан олорон олох дьигити өрөккө хатаабаппын диир гына сүөмэ төрүттэ. Онуттан Ольга Николаевна Макарова баайаҕыттан дьигинэ ырытыахтаах этэ, онон дьигини электроннайын кыайан аахпата. Ырытаары ааҕан хайаатан да били хараҕа мүлтэн хаалан, ону эһирги үбүлүөйгэ диэтэ. Эһирги үбүлүөйгэ хайаан да ырытыам диир. Онно Егор Гаврильевич кэлбэтэ дии. Кинини кэлиэхтээх этэ ити улахан ырытааччылар кинилэр онно иккиэннэрин кэннэ бэчээккэ тахсыбыта. Ааһа, онно олох кинилэр кэннэрэ дэбиҥ улахан ырытааччы. Оннуттан киһи киһи санаата тус-туһунан буоллаҕа дии. Киһиэхэ хайдах киирэрэ уонна киһи хайдах ылынара буоллаҕа дии. Киһи киһи кэннэ бары туһунан. Мин билигин дьэ тылы биэриэм этэ Полина Сергеевна Балановаҕа. Биһиги бу Авксентий Егорович Мординов аатынан лицей саха тылын уонна литературатын учууталыгар кини дьэ бу кинигэни көрөн баран бу бэйэтин санаатын этиэҕэ. Баһаалыста, аахпыт киһи бу нэһиилэ быс тылан киирдэни. Э, манна диэн, мурун диэн. Үтүө күннээн. Мин булана арылым аартыгым, айаным аартыга диэн кинигэ хоһоон хомуурун бүгүн тутан олоробун. Манна хоһоонноруттан сиэттэрэн мин ааптар сахатынан киэн туттарын, ытык дьоҥҥо иһигириэрин, төрөөбүт дойдутун хайдах таптыырын, кэрэни кэрэхсиирин, киһи бэйэтин ис туругун, олоҕун түгэннэрин билиэххэ сөп. Хоһооннор темалар төрөөбүт дойдуга таптал, айылҕа кэрэтин хоһуйуу, бу оҕоҕо, аҕаҕа таптал, олох Олох дьүөгэ киһи киһиэхэ сыһыана оҕолорго, суоппардарга гитара туһунан, быраатын сүтэрэн айманыыта барыта суох. Мин холобура Ирина Афанасьевнаны сирэй көрсөн билбэппин эрээри, кини олоҕун мин сэгэтэн арыйбыт курдук сананным бэйэбин. Эт, онон наһаа интэриэһиргээбит маҥнайгы холонуу. Аха. Уонна бу Светлана Семеновна били көрдөһөн кинигэтин ыламмын ааҕан көрдүм, онно хоһооннорун барытын холобура билбэт киһигин бу хоһоон нөҥүө билэртэн бу суруйааччы айар киһи бэйэтин ураты туга диэххэ сөбүй хатабыла буоллаҕа дии. Холобура мин ити хатабылы холобура Көннөрү хоһоону киһи интэриэһиргээбэтэҕинэ аахпат дии. Хас оҕолор да аахпаттар, улахан да киһи аахпат. Онтон булан мин кини олоҕун эмиэ сэгэтэн көрдүм. Кини кэнники хас сылларга айбыт бу кинигэ туттарын эбитэ буолла. Ону билбэккэ хаалбыт эбиппин. Кэнники кэмнээҕи арыйар ньыматын, кини олоҕун сүрүн барытын көрдүм. Билбэккэ да сылдьаммын диэн аатырдым. Уонна дьэ кини хомуурунньукка Ойуунускайга, Цыплякка, Лампаҕа анабыл хоһооннорунан аҕаланар. Манна мин маҥнай лирическэй хоһооннор ытыктын баҕарбытым. Онтон булан хайда эрэ хараҕым хатанна. Былатыан убайбыт диэн хоһоону. Уһун онно ырытан көрүүбүт. Манна Кини холобура Былатон олоҕо билиэр иккистээн түбэһэн тымныыны кытары, кыһыны кытары кини хайы дьүөрэлээн хоһуйбута ураты уобараһы саныыбын. Хоһоон тутула ураты, тыл дэгэтин араастаан имитэн-хомутан, хоһоон туһугар олох атын көстүүнү киллэрбитэ сонуннук көстөр. Холобура, мин ол курдук хоһоон пааралыы рифманан суруллубут. Холобура, ол аата буоллаҕына рифманы, рифмы тутуспут диэн буоллаҕына кини силлэбискэ хоһооҥҥо киирэр диэн аатым. Ол эрээри манна ханна сорох түгэннэргэ 11 сүһүөхтээх тыллар бааллар эбиттэр. Биэстэ бу хайдах 25 строфалаах уһун баайы билэр айымньы. Онно биэстэ иҥ киирбит, ону мин ордук тоһоҕолоон чорботон бэлиэтээри кини оннук киллэрбитэ буолуо диэн мин дии санаатым. Холобура бэйэм ааҕааччы быһыытынан. Холобура, рифматын көрөр буоллахына, хаарыйа, хаар ыйа диэн. Ити туһунан-туһунан тыллар дии. Холобура, омуонньу миин булбатахпын. Биирэ буола биир тыл, биирэ икки тылтан турар дии. Холобура, кэмиттэн кэм иттэн диэн холобура кини хайыыр. Ону маҥнайгы холобура, ону икки стакала я диэн сүһүөҕүнэн бүтэллэр, ол аата биирдик биллэллэр, кинилэр Уонна пааралыы ритмалар үс Ити курдук наардан оҥорбут эбит. Барыаҕым диэҥҥэ холобура барыаҕым барыаҕым диэн эмиэ холобура хатыланар эбит. Холобура инник туохтар биһиэхэ хаста бааллар. Бу хайдах туттарыллар билэ холобура ити ким диэбит курдук. Хаар ыйа хаарыйа уонна хаар ыйа диэбит курдук инник хаста эмит киирэн баран салгыы барыта эмиэ курдук тугунан барбыт, ол эрээри киниэхэ ону омоним, омоним рифматын туһаммыт киниэхэ. Ол аата була ону омонимныы тыллары туттубут диэн көрдүм. Онно строкалара барыта тоҕустуу, бүрбэ биир строфаттан биэһигэр ити мааҕын эттин курдук 11 Ритмнээх, ритмалаах буолла да синтаксиска хоһоон диэн киирэрбит. Ымыы хоһооннортон холобура аллитерационнай хоһоон эмиэ баар диэни манна биири ордук күүскэ маннык хараҕар оҕолор үксүн маннык хоһоону үөрэтэллэригэр өйдөрүгэр түргэнник киирэр. Аллитерация диэн дорҕоон дьүөрэлэһиитэ, кини уола туруору аллитерация туттубут хоһоонун кэнэҕэс даҕаны кэлэр кэм иһийэр диэн баар дии. Ону к Дорҕоонтон саҕаламмыттар уонна дорҕоонтон саҕаламмыт тыллар бааллар. Олорун манна ордук тапталлаах убайым таастыйбыт күлүкпүн таҥара оҥостон талааннар үүннүм, тардыылла түһэммин таарыйан ааттанабын. Тыллар холобура улуу киһи аһаҕас үчүгэйгэ холобура тапталлаах убайым таастыйбыт Күлүкпүн диэн били туох кини өйдөбүнньүк, памятник кини диэн курдук киһиэхэ Аха. Таҥара оҥостон талааннар үҥэннин диэн аһаҥ үчүгэй тыл олох киһиэхэ биир кэлэн турар курдук. Хайдах инник тахсан кэлэ турарый? Бэйэтиттэн иһиттэн тахсан барар дии. Аха, бу улуу киһиэхэ сүгүрүйүү хайдахтаах курдук бэргэн тылларынан хоһуйуллубуттарый диэн Оттон түмүктээн эттэхпинэ, ону хомуурунньугар киирбит хоһоонноро уобарастара наһаа баайдар эбит. Били кинигэ кини олоҕун көрдөрөр били суоппар да буоллун, гитаралаах киһи да буоллун, били хараххар Ойуунскай да улуу дьону кытары тэҥҥэ маннык кэккэлэһиннэри тутан обраһа наһаа киэҥ эбит, баай баҕайы этэргэ дылы памятнига били Ойуунскай памятнигын улуу киһибит памятнигын барытын хараххар барытын көрө эбит. Онон былаана холобура литература ис көрүҥүттэн үрүҥ хоһоон баары үчүгэй дьон көрбөтөҕүм үрүҥ хоһоон форматын манна үчүгэй. Буолбатын дии, икки икки көрүҥү ыстаан, икки көрүҥтэн хайа иккиэннэрин эбиккин хото туттубут эбиккин бэйэти көрдүм уонна эйиэхэ айар үлэҕэр өссө үрдүк дабайыылары, хоһоон аптаах хонуутугар айанын аартыга арыллан истин диэн баҕа санаабын Дьахтаннын дии. Наһаа үчүгэй ырытыы буоллаҕа ити дии. Тыл үөрэхтээх киһи тара эмиэ улаҕатын ыллаа дии. Ити барытын үчүгэй бат маннык мууска ууран биэрдэ дии. Барыта сааһылаан. Махтаа олорор. Хоһоону ырытыыга холобура Ону биһиэхэ кыаллыбат. Ону махтаныахайын өрүү даҕаны биһиэхэ кыттыһар буол. Оннуттан бу барыта биһи айар дьоммут олороллор. Бу залга да баар уоннаттан бу зумҥа эмиэ республика дьоно олороллор. Оннуттан бу запистанар, оннук киһи эргитэн аҕалан дьэ маны истиэхпитин наада биһи. Аман үчүгдүк киирэр гына. Ааха, бээринэ истибэтинэ. Онон бастакы истиигэ ырыта үөрэммэтэххэ иһин биир сиргэ өйдөһөр. Хаста даҕаны истээччим Онно холобура ырыппатарбын даҕаны манна киирэр. Оннуттан бу дьоннорбун оннук өйдүүр буоллаҕым. Истээччилэр. Оннуттан Сергеевнаҕа махтал. Наһаа үчүгэй ырытта, олун баҕайы. Онно киһи киһи эппитин курдук тустуунан өйдүүр, уонна тустуунан ырытар буоллаҕа дии. Дьэ мин билигин тылы биэриэм этэ биһиги суруйбутугар аамай оттон эмиэ биир активнай олох туохпутугар барытыгар кини элэс, итиннэ элэс, манна элэс, туохха барытыгар олох бу биһиги улууспутун бары эйгэҕэ наһаа үчүгэй барын тутан барытыгар кини активнай, дьон наһаа өйдүүр, Чэ, чэ диэмэ, чэ, чэ диэтэ. Биһи тапталлаах эмиэ суруйуспутугар. Дьоннортон бу дьүөгэтигэр бэйэтэ анаан этэр тыллаах Үтүө күнүнэн манна мустубут бары мааны доҕотторбут, бу куйаар ситимигэр киирбит билэр, билбэт бары бу ымыы поэзиятыгар сүгүрүйэр доҕотторбутун истиҥ эҕэрдэ. Оттон биһи ымыылыын инньэлээх сап курдук сылдьыбыппыт ыраатта. Ааһа, уонна быыһыгар оттон ити эр киһилээхпит, доҕордоохпут, Силис, Силис диэн, ааһа, дьэ били бу уран тылларга ити этиллибитин курдук сүрдээх элбэх суруйар дьоннор бааллар. Ол гынан баран бу утумнаахтык дьарыктанар дьоннорбут ити аҕыйахтар оттон тарбахха баттаналлар. Олортон биирдэстэрэ бу биһиги дьүөгэбит Ирина Афанасьевна Колодезникова Ымыы Саамай киэн туттар киһибит бу Таатта суруйар талааннаах дьонугуттан кэнники кэмҥэ бу кылгас кэм иһигэр күөрэйэн тахсыылаах суох Үҥүү чычах Аһаа. Оннуттан туох гына диэххэ наада бу силис ити үчүгэй баайдык оллоонноон олорон олох дьиэтигэр ынырыктык ырыппыт, кинигэни барытын сыыйбыт. Аһаа, онно кини курдук ити бу хас да лииһи мин суруйан кэлбэтим гынан баран Ира тугун этэбин мин кини бастакытынан лирик поэт, иккиһинэн ырыа поэт. Өссө ону таһынан кини чабырҕах суруйар. Кини чабырҕа суруйбут чабырҕаҕар быйылгы Олоҥхо ыһыаҕар Тыараһа нэһилиэгин талааннаах кыргыттара бараннар Олоҥхо ыһыаҕар Гран-при буолан кэлбиттэрэ. Итини элбэҕи этэр. Сөп, маны таһынан кини ити оҕолорго суруйан саҕалаан эрэр. Бу оҕолорго холоммута кини олох аҕыйах буолбутун билэбин. Онтон бу бүгүн оҕолорго аналлаах кинигэтэ дии оҕо оҕото буолан күн сирин көрбүтүнэн Оннуттан Ира туһунан этэр буоллахха кини бу Таатта улууһугар суруйааччыларбыт улахаттара эбээт, ааттара-суоллара үрдүгэ эбээт, киһи далайан да тиийбэт улахан улуу дьоннор төрөөбүт сирдэрэ. Ол иһин бу Тааттаттан тахсар суруйааччылар бэйэлэригэр олус ирдэбиллээхтэр. Тоҕо диэтэххэ, Таатта аатыттан суруйан тахсар киһиэхэ сүрдээх ыарахан. Ону Ира олох толору өйдүүр, хас биирдии хоһоонун ити дьаарыстаммыт курдук суруллан тахсыбыт үчүгэй баҕайы диэн этэргэ кэрэгэй. Итинник пиарстыахха наада, суруйуохха наада, итиннэ сөптөөх талааннаах буолуохха наада уонна Таатта аатыттан тахсарга толору эппиэттиир буолуохха наада. Онно биһиги кыыспыт Ира олох толору эппиэттиир киһи. Сөп. Кини урут миэхэ хас саһыллааҕыта этэн турар, хоһоон суруйарбар мин музыка холбоон бараммын суруйбаппын. Ону оннук гынан көрөөрүн эрэ суруйар дьонно музыка холбоон баран суруйан көрөөрүн эрэ хайдах айымньылар тахсан кэлиэхтэрин сөбүй, онон эмиэ ити хоһоон суруйуутугар форма форманы киллэрии буолуон сөп ньыма ньыма буолуон сөп. Сөп уоннаттан билигин мин олох үөрэн-көтөн киэн туттан бу эдьиий эдьиийим курдук саныыр киһим Ирина Ымыы. Онон кини олох улахан суруйааччы буолла диэн олох толору этэр кыахтаахпын. Онуттан манна баар дьоннор бары сөбүлэһэллэрэ буолуо дии саныыбын. Уонна киниэхэ айар үлэтигэр өссө даҕаны эмиэ чыычаах кыната кыра буолбатах, далааһыннаахтык Наһаа түргэн түргэнник дайгыыр, ол курдук кини эмиэ бу суруйуу эйгэтигэр инник баран истин. Уонна саамай кылаабынай киниэхэ мин доруобуйаны баҕарабын. Доруобай киһи тугу барытын кыайар, тугу барытын сатыыр. Ону баҕайах хонуктааҕыта кини айар киэһэтигэр биһи театрга үөрэ-көтө мустубуппут. Бу наһаа өр ымыы оҥосто сылдьыбыт Кини ырыаларынан кэнсиэри баҕа санаа ымыыта гыммыппыт хас да сыл буолла. Онтукабыт ити дьэ хайаата дии саҕаланааһын ити да кэнниттэн бу 160 ырыа диэн наһаа элбэх ырыа. Ол 160 ырыаттан буотун хас даҕаны кэнсиэр буолуон сөп. Онон биһи өссө даҕаны инникитин итинник үлэни былаанныыбыт. Онуттан дьүөгэм хоһоонноруттан хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэрэбин. Ону мин кини хоһооннорун барытын сөбүлүүбүн. Даҕаны куһаҕан хоһоон суох киниэхэ. Онон ханнык баҕарар хоһоонун арыйа тастын даҕаны киһи ханнык даҕаны туохха ааҕар хоһоонноро диэммин бүгүн ымыыга ымыылар диэн хоһоонун ааҕан иһитиннэрэбин. Кини манна оскуолка иһигэр бэйэтэ такыр-бакыр мас тарбах хайдах буолтуй бу талах диэн эмиэ наһаа үчүгэйдик тугунан скобкалаан бу киирии туохтаабыт. Аны дьэ мин ааҥҥа иһитиннэриэм. Кырыарбыт талахпыт кыһынын дьэ ситэн, астыктык дьиктитик ас кутан эрэр дуу. Кыс хаары киэргэтэн кырыалаах лабааҕа кып-кыһыл сардаана кытара кыыспыт дуу. Ымыылар, ымыылар ымыылар эбиттэр, ымыылаах чыычаахтар ымыылар түспүттэр. Сарыалы быыһынан сапсынан ааһаҥҥыт, ол өҥө эһиэхэ олорон хаалбыт дуу. Төрөөбүт дойдуга төлөннөөх тапталгыт кутаата түөскүтүн курдары көстөр дуу. Ымыылар, ымыылар, ымыылар сэргэхтэр, ымыылар чыычаахтар, ымыылар кэрэлэр. Ити эмиэ үчүгэйдээн хоһоон. Уонна манна кини биир хоһооно баар. Мин бу Ира хоһооннорун аахтахпына, сорохторо төбөбөр олорон хаалар сөп, умнубаппын. Ону ити дьон аахтаҕына тэҥҥэ туохтуохпун сөп. Испэр ааҕан урааччым сороҕор сөп. Бу Ира кинигэлэрин мин суолбуттан төрүт ыраах уурбаппын. Чугас уура сылдьабын, онон хаһан баҕарар баҕардым даҕаны ылан ааҕабын. Онно наһаа сөбүлээбит Нөрүөммүн ууран күрүөҕэ турар хоһооммут. Бу баар, бу кэллэ. Үрүҥ түүн диэн хоһооно баар. Эмиэ наһаа үчүгэйдээх хоһоон. Олбуорум маһыгар нөрүөммүн өйөөммүн долгуйа көрүстүм үрүҥ түүн үүммүтүн. Кыыс кылаан саастарын үөрүүтүн-көтүүтүн санаабар эн миэхэ үрүҥ түүн төннөрдүн диэбитин ааҕан бараммын мин дьэ эдэр сааспын санаамын ол түүнү быһа утуйбаппын. Ити курдук Ира хоһоонноро киһиэхэ олох дьиҥнээх бэйэтэ этинэн-хаанынан билэн ааспыт иэйиилэрин уһугуннарар уонна хас биирдии киһини таарыйара буолуо диэн олох итэҕэйэбин мин онно. Хас биирдии киһи туоҕунан эрэ таарыйан ааһар хоһоонноро. Онон биһиги ымыыбытыгар баҕарабыт кытаанах доруобуйаны тэппитин курдук, өссө да айымньылаах үлэлэри уонна бу курдук үөрэ-көтө, дур-дунунуу, илэ даҕаны көрсүһэ туруоххайын. Уонна бука барыгытын кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Лена Пнафина махтал, дьэ бу истиҥ дьүөгэ, үтүө кэрэ тыла, Эчэһаҥарда минньигэһэ диэн сыаҥкаҕа оонньоон баран эрэрин курдук. Олох ити сатаан кэпсиир саҥарар эмиэ туспа талаан буоллаҕа дии. Ааһа, олох мин кини итинник аҥардааны олох сыаҥкаҕа оонньуун дьэ нанаан күлүөх анаан күлүөх. Онон то махтал эмиэ биһиги дьэ эппитин курдук иннибитигэр укта киһибит буоллаҕа дии. Билигин да бу сорох дьоммут бэрэ ыҥыран көрүөххэ. Да бу Черскэйтэн тахсыахтаах этэ. Александр Дмитриев Таммах. Э, ону Александр бааргын дуо? Баҕар оҕотун иҥ киэнинэн киирбитэ дуу. Ону эбээһим мөлтөх баайы диэбитэ. Кини билигин үлэлии аҕай сылдьабын, оҕолору дьарыктыы сылдьабын диэбитэ. Музыкальнай оскуолаҕа бу Черскэйгэ гитара кылааһын кылааһыгар оҕолору уһуйар эбит. Уонна композитор оттон булаххан анал үөрэхтээх киһи буоллаҕа дии. Туох быһылаахтый? Саргыланы көрөҕүн туох быһылаахтый? Туох эбит уонна бу эстрадабыт оттон биир сылга Эрхааммыт киириэхтээх этэ. Эмиэ үлэ үөһүгэр сылдьар. Ону аха просто хайдах гына хайаан да киириэм диир диэбитэ туох быһылаахтый эмиэ. Эрхаан бааргын дуо? Аа тон гыналлар ол иһин ыҥырабыт. Эрхаан бааргын дуо быыһыгар хайаан да киириэм диэбитэ. Репетиция бөҕө үлэ бөҕө диэбитэ. Ээ чоччоҕунан уох быһылаах дии. Салгыы барабыт. Билигин биһиэхэ бу Дьохсоҕонтон Галина Николаевна Другина кыттыһар. Биһиги бу нэһилиэкпит библиотекара, биир бастыҥ үлэлээх библиотекарбыт буолар. Галина Николаевна. Үтүө күнүнэн поэзияны сэргээччилэр. Бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн саҥа кинигэлэриҥ Аха. Саҥа кинигэлэриҥ үс саҥа хомуурунньук тахсыбытынан биһирэминэн бу Ирина Афанасьевнаҕа улахан эҕэрдэбит тиэрдэбит. Биһи нэһилиэк библиотекатыгар эн кинигэлэргиттэн үс кинигэҥ баар. Аны оттон бу саҥа кинигэлэрин кэлиэхтэрэ диэн эрэнэ күүтэбит. Бу ырыа буолбут хоһооннордоох автор Ирина Афанасьевна айымньылара, хоһоонноро истиҥ иэйиилээхтэр, киһи өйүгэр санаатыгар умнуллубаттык киирэллэр уонна киһи астынар хоһооннордооҕун, киһи ааҕан астынар хоһооннордооҕун ааҕааччыларын бары билинэллэр. Мин бэйэм ааҕааччы быһыытынан эмиэ олус сөбүлээн ааҕабын. Бу ыраас сырдык суруйууларгын, сылаас иэйиилээх хоһоонноргун аахтахха киһи санаата наһаа көтөҕүллэр, кырдьык да сөпкө этэр эбит диэн адьас сөбүлэһэҕин. Саха буоларынан киэн туттар хоһоонноруттан саҕалаан бу төрөөбүт тапталлаах Тааттабыт кэрэтин хоһуйар хоһооннордоох. Онно олох хатыламмат тыллары тылларын мин тылларгыттан миэхэ маннык туохтар строкалар олох умнуллубаттар. Тааттам саҕа кэрэ дойду, Тааттам курдук үтүө дойду күн анныгар суоҕа булуо, суоҕа чахчы диэн тыллар. Бу строкаларынан мин библиотекабар бу саха э Таатта Тааттаны көрдөрөр кинигэлэрбэр быыстапка оҥорбутум. Ону бу хоһоон тыллара элбэх ааҕааччым өйүгэр-санаатыгар адьас умнуллубат гына өйүгэр өйдөрүгэр хатаммыт буолуохтаах, уонна иҥмит буолуохтаах бу наһаа үчүгэй тыллары. Онтон «Ийэ дьоло» диэн хоһооҥҥун олус чугастык ылынан аахпытым. Бу хоһоону аахпыт ийэлэр бары да биир да ордубакка олус сөбүлээбит буолуохтаахтар. Онтон кыыһым кинигэ ааҕар диэн хоһооно баар. Бу хоһооҥҥо буоллаҕына ааҕыы умсулҕаныгар ылларбыт дьиҥнээх ааҕааччы оҕоҥ обраһа арыллар. Чахчы үчүгэй кинигэ киһини тардарын, күннээҕи түбүктэри умуннарарын наһаа үчүгэйдик суруйбут бу хоһоонугар автор. Онтон таптал туһунан хоһоонноргун аахтахха, таптал күүһүгэр, таптал күүһүгэр, дьиҥнээх таптал баарыгар киһи итэҕэйэр. Бу хоһооннору эдэр ыччат көтүппэккэ ааҕара буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Аны бу күн күбэй ийэтэ олохтон барбытын туһунан хоһоонун ааҕан баран, ийэм барахсаны санаан кэлэбит, хомолто кууһар арахсыы санаата ааспат. Онтон «Сиэнчээним» диэн хоһоонноох, бу хоһоонугар буолана автор сиэнин күҥҥэ холуур. Ону күҥҥэ холоон кини сиэнэ күндүтүн наһаа үчүгэйдик биллэрэ. Ону бары да сиэннэрбитин күҥҥэ холуурбуппат. Ити хоһоон аахтахха киһиэхэ наһаа үчүгэйдик киирэр эмиэ. Аны бу саҥа кинигэн Аралын аартыгым Айаным аартыга диэн кинигэн миэхэ библиотекаҕа суох, ол иһин электроннай библиотекаттан киирэн көрөн аахтым уонна кылгастык эмиэ санаабын этиэхпин баҕарабын. Бу саҥа кинигэ автор төрөөбүт дойдутун кэрэ айылҕатын наһаа үчүгэйдик хоһуйарын таһынан Тааттаны ааттаппыт бу киэн туттар дьоммутун сырдык образтарын наһаа үчүгэйдик арыйбыт. Манна Былатыан Ойуунскайга анаан Былатыан дойдугар бокулуон ууруоҕум, эн хаампыт кырыскын ууруоҕум уонна дьэ тыа алаас сыттанан, сытыаҕым күөх оту сыттанан диэн суруйбутун аахтахха, улуу байбыт үлэлээн ааспыт олоҕор, сахалыы тылы харыстаспыт улуу дьыалатыгар ити бокулуонунан дириҥ ытыктабылы уонна сүгүрүйүүнү ааҕааччыларга тиэрдэр. Саха тыла саха тыллаах барыта таптыыр, айар тыл аҕатыгар Өксөкүлээххэ анабыл хоһоонун аахтахха, бу автор буоллаҕына этэр: "Килиэ таас килиэ таас куораппыт килбэйэр киинигэр соруктаахтык тиийэн, бороҥ таас кутуулаах болгуо таас күлүккэ боччумнук эмиэ бокулуон уурар. Төрөппүт дьонун төрөөбүт тылларын төрөппүт аҕата Өлөксөй убайбыт өрүүтүн тыыннааххын диэн билинэр. Өркөннөөх өйүнэн, самныбат санаатынан бу төрөөбүт норуотугар олоҕун анаабытын айхаллыыр уонна билиҥҥи кэмҥэ, аныгы кэмҥэ эн билгэҕин, алгыскын биһириир көлүөнэ элбэх диэн эрэллээхтик этэрин ааҕан киһи наһаа үөрэр. Онтон тапталлаах Туох этэй, тапталлаах убайым таастыйбыт күлүкпүн таҥара оҥостон, талааҥҥар үҥэммин, тардылла түһэммин, таарыйан аастаҕым диэн хас биирдии Өксөкүлээххэ сүгүрүйэр киһи санаатын бу хоһоонунан чаҕылхайдык тиэрдэр. Онтон аны Алампаҕа анабыллаах, бу Алампаҕа анабыла Алампа Дуунньатын кытта кэпсэтиилэрин курдук суруллубут. Уонна түмүгэр буоллаҕына бу курдук диир: Күн тахсыа Алампа кылбайа, арахсыа сыстыбыт сымыйа, иһиллиэ бар дьонуҥ уруйа, эргиллиэ сахаҕар тылыҥ баайа диэн. Бу курдук кини саха норуота бүттүүнэ киэн туттар суруйааччыларыгар, Алампаҕа, Өксөкүлээххэ уонна бу Ойуунускайга сындыыс эппитин курдук бэйэтин автор бэйэтин классическай поэзиятыгар биир бастыҥ миэстэни ылар анабылларын олус биһирии аахтым. Бу саҥа хомуурунньугар атын эмиэ интэриэһинэй хоһооннор бааллар да, ити анабылларга санаабын эттим кылгастык. Уонна туох түгэнинэн туһанан Ирина Афанасьевнаҕа улахан махталбын тиэрдэбин. Биһиги ыытар конкурстарбытыгар актыыбынайдык кыттарыгар уонна бу кэлэр сылга Өксөкүлээх үбүлүөйүнэн эмиэ туох ыытаары сылдьабыт күөн күрэс. Онно эмиэ кыттыы диэн улахан эрэлбитин биллэрэбит. Онно туох Ананий Кононович Андреевка хоһоон кэтэһэбит. Ону таһынан бу директорбыт Анна Константиновна эппитин курдук биһиэхэ библиотека үлэһиттэригэр анаан ырыа буолар хоһоон айдаргын наһаа үчүгэй буолуо этэ диэн эмиэ баҕа санаабын биллэрэбит. Сону түмүккэ Ирина Афанасьевнаҕа Түмүкпэр Ирина Афанасьевнаҕа айар үлэҕэр өссө үрдүк ситиһиилэри, өссө элбэх саҥа кинигэлэри таһаара тураргар ис сүрэхтэн баҕарабын. Галина Николаевна, махтал, үчүгэй баар ырытыы буолла, кырдьык эмиэ ити бэйэтин санаатын эттэҕэ диэтинник олобуй эмиэ сибэт хоһуйан ону эмиэ бастакы холону. Оннуттан Дина Галина дээх киэҥ туохтаах киһи. Түмүктээтибит. Ырытыан да сөптөөх, оннуттан библиотекарь буоллаҕа дии. Оннуттан биһиги ол библиотекардар бары ырытар кыахтаах буолбатахпыт. Ону ити үрдээх үчүгэйдик ырыппытыгар махтал Галина Николаевна. Билигин арааһа Александр Дмитриев Таммах бааргын баһылаах дуу? Аа ом диэн Аа диэн баар дии. Истэҕин дуо? Черскэйгэ тиийэбит, бааргыт дуо иһи? Бу Аа диэн баара. Атын дуу? Александр Дмитриев бааргыт дуо Таммах? Ибэһэ куһаҕан буолан баҕар иһиллибэтэ буолуо. Чэ салгыы бардыбыт. Билигин салгыы өссө биһи Тыараһаттан эмиэ библиотека, библиотека хэбидииссэйэ Матрена Дмитриевна Слепцоваҕа тылы биэрэбин. Баһаалыста, Матрена. Аа, Матрена бар. Кэрэ, Матрена Дмитриевна истэбит, холбоннут. Бабакка олороммун. Ханна баарый видео? Баарый. Матрена Дмитриевна холбон эрэ. Аҥан иһиллэр. Кстати, видеоҕун тан холбообуккун Видеоҕун холбоор эрэ. Аҥан иһиллэр аа. Аллар аттыгар бар эмиэ баттаатаххына Матрена Дмитриевна. Аттыгар бар. Ити микрофон аттыгар. Эрэ кэллэ. Кэллин Матрена Дмитриевна, чэ, баһаалыста. Үтүө күнүнэн бүгүн үрдээх үчүгэй киэһэ дорооболорун. Үрдээх үчүгэй киэһэ бу кэпсэтии Ирина Афанасьевна киэһэтин күҥҥэтин биһирэмин киэһэтигэр бары киирбиккитигэр үрдээҕин махтанабыт. Үчүгэй баайытык истэ олоробут, көрө олоробут. Оттон биһи Ирина Афанасьевна оттон биһиэхэ Хардыы литературнай кулууп, кулууп бэйэбит нэһилиэкпит иһинэн э, туох түмсүүлээхпит. Ол онно баар биһиэхэ таһаамайахтан иннибитигэр тутар, киэн туттар киһибит буоллаа дии суруйар. Уонна буолна Ирина Афанасьевна 2000 ити бастакы кинигэтин Э, Көтөбүн, ырабын батыһа диэн кинигэтин ити 2015 сыллаахха эмиэ бу түмсүүлэр, нэһилиэк бары түмсэммит эмиэ э, туох тэрийбиппит. Биһирэм киэһэтэ. Ол онно буолна бу сылга кини Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ буолбута. Уоннаттан ол сыл э, Россияҕа литература сыла диэн биллэриллибитэ. Онно ол киэһэ үчүгэй баҕайы истиҥ баҕайы эмиэ киэһэ биһирэм киэһэтэ буолан ааспыта. Уонна ымыы оттон бу хоһооннорун ити этиллэр эстрада оһолустара ырыаһыттар олох сөбүлээн мелодия мелодия айаннар бэйэлэрэ ыллыыллар, киэҥ эйгэҕэ таһаараннар. Онтон бу биһи бу ахсынньы ахсыс күнүгэр Раһаҕа сүрдээх улахан туох буолан ааста. Саҥа таас оскуолаҕа киирбиппит, орто оскуолабыт. Ол онно Ирина Дмитриевна, Ирина Афанасьевна э, тапталлаах оскуолам диэн хоһоонунан Костер Карманов мелодиятыгар хор уһуйдаах улахан хор үөрэнээччилэр уонна үлэ учууталлар хор буолбута. Онтукайбыт гимн гимн диэн курдук буолла диэбит диэххэ сөп. Уонна бу кинигэлэрэ биһиэхэ бааллар. Аралын айаным аартыга диэн саҥа кинигэтэ. Итини мин былырыын баартарбыта. Уонна ити бу кинигэтин туһунан этэр буоллахха туох диэн. Мин буолана кини бу хоһооннорун хомуруунньугуттан э, төрөөбүт айылҕатын туһунан наһаа табыллан кини хоруйар Ирина Афанасьевна. Ону биир наһаа үчүгэй бу биир сахам сирэ олус кэрэ диэн бэртээхэй хоһоонун олох сөбүлэ сөбүлээн кэбистим диэххэ сөп. Ону кыратык кып-кылгастык ааҕан иһитиннэриэхпин сөп дуо диэн. Аах, аах, истэбит Маннык Матрена. быһа тардан. Күндү дойдум Сахам сирэ, кыһыҥҥыга олус кэрэ, туналыйа хаар түһэрэ, үрүт үөһэ үллүктүүрэ, манна эрэ, манна эрэ маҥан өҥтөн сүрэх үөрэ, үүнэр күнтэн тугу эрэ үчүгэйи кэтэһэр ээ, мин төрөөбүт Сахам сирэ, сайыҥҥыта өссө кэрэ, күөгэлдьийэ күөх үүнэрэ, сибэккинэн симэнэрэ, манна эрэ, бу тыллыыттан сүрэх үөрэ, үүнэр күнтэн тугу эрэ кэтэһэр ээ, күндү дойдум Сахам сирэ, миэхэ мэлдьи олус кэрэ, айылҕабыт көстүүлэрэ Матрена иһиллибэт. Матрена иһиллибэт. Микрофонун араҕыста быһалаах. Сибэһэ баран. Дьэ, кэллэ кэллэ. Хайатын да. Атын эбит Аа, сибээһэ барар быһыылаах. Матрена Дмитриевна иһиллибэт. Матрена! Иһиллибэт. Матрена! Арахсыбыт. Арахсан хаалла быһыылаах. Кэрэ Матрена Дмитриевна ырааһа бүттэ быһыылаах. Көстүбэт да буолла, аҥата эмиэ баран хаалла. Микрофона, микрофона арахсан турар. Микрофону Матрена холбоо. Дмитриевна микрофоҥун көрөрө иһиллэр да? Олох барда Уй, быһыылаах. Микрофону холбоо. Кэллэ, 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 кэллэ. Ээ, кэллэ Матрена Дмитриевна. Чэ, Чэ, техника буоллаҕа. Атын билиэттэн Иринабытыгар бэйэм түмүктээн эттэхпинэ баҕа санаам үрдээх бу айар олох улахан киһи курдук олох талааннаах үрдээх талааннаах киһи курдук көрөбүн даҕаны бастыыбын даҕаны уонна биһиэхэ ити ол бу түмсүүлэрбитигэр игин Ирина Афанасьевна эмиэ тэбис-тэҥҥэ биһи ханна эрэ барар кэлэр да буоллахпытына кини эмиэ барсан кэлсэн тэбис-тэҥҥэ бары биир үлэнэн этэргэ дылы иннибитигэр тутар киһибит буоллаа дии. Онуттан дьолу баҕарабын дьиэ кэргэҥҥэр тус олоххор дьолу айар аартыгын өссө аһыллан истиҥ, бөрүөн сыппаабатын, дьоҥҥун-сэргэҕин үөрдэ тур, биир дойдулаахтаргын уонна өссө даҕаны киэҥ араҥаҕа тахса тур диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Бүттүм. Махтал, Матрена Дмитриевна, үтүө тылларгар махтал. Эйиэхэ эмиэ ситиһиилэри баҕарабыт. Эрэ Бэкииккэ быһылаахпын. Александр Иванович, холбонобут дуу? Бааргыт дии. Иһиллибэт да? Александр Иванович Дмитриев. Иһиллэр дуо? Александр Иванович иһиллэр дуо? Александр Иванович Таммах Черскэйтэн иһиллэр дуо? Сатаан киирбэтэх эбит. Баарым баар онно эбээхтэри хоһоон. Чэ салгыы барабыт. Или оннук гынан көрүн бэйэтэ бэлэмнии. Манна Дана Прокопьевна баһаалыста кэлэн санааҕын эттэ бу холбонук. Биһи эмиэ саамай бу активнай миэхэ уҥал диим. Бэйэ тэрээһин тэрийээри гыннахха тиһилиитэ таҕа тиийбэт. Даана куруук. Үтүө күнүнэн кэрэни кэрэхсээччилэр, үтүөнү ситээччилэр. Үтүө күнүнэн кэрэни кэрэхсээччилэр, үтүөнү үксэтээччилэр. Бу талыы талба Тааттаҕа талыы мааны кэрэ хотун Ымыы Ирина Колодезникова сүдү талааныгар сүгүрүйээччилэр күн-түүн аайы элбээтэр элбээн, кэҥээтэр кэҥээн иһэллэриттэн киһи эрэ үөрэр уонна киэн туттар. Кини айар дьоҕура сайдан, хаамый чыпчаалыгар сылдьар, барыта ситэн-хотон, наһаа үчүгэй, кэрэхсэбиллээх уонна кини айар темата олус киэҥ, ол курдук айылҕаттан саҕалаан бу кини айбыт аҕатыгар айбыт хоһоонноро наһаа элбэхтэр уонна Уопсайынан, кини туга айар дьоҕура олус кэҥээн, сайдан, үрдүк чыпчаалга тахсан сылдьар кэмэ. Онно бу билигин бу кыһын кэлбитинэн сибээстээн «Кыһын кэлиитэ» диэн хоһоонун ааҕыахпын баҕарабын. Халлааммыт арааһа кыыһырбыт, хомуоһун таҥнары бырахпыт, Кэлтэй ый ол онтон соһуйбут, куттанан уот көхсүн көрдөрбүт. Турбут муус лүҥ гынаат, тырылаан, күөл үрдүн тухары дьурулуур, түүнүн да түбүгү санатан, түҥ тыаҕа модьугу уһуутуур. Саханы сахабын дэттэрбит. Тымныыбыт бүгүн түүн күрдэммит, ол аата чаҕыйа кэтэспит, кыһыҥҥы обур кыһыммыт обургу бу кэлбит. Дьэ ити курдук ити да хоһооҥҥо суруллубутун курдук сүрдээх кини бу киһи киһиэхэ олус тиийимтиэ, судургу гына наһаа үчүгэйдик айбыт уонна ай бу киниэхэ оттон инникитин даҕаны баҕарабыт, онтон өссө даҕаны бу айар дьоҕура өссө кэҥээн, сайдан бу дьоннорго бэлэхтиэ диэн эрэнэбит. Өссө оттон хоһооннооҕуохайын, хоһооно олус элбэх, олоҕум миэнэ. Түүн үөһэ ааспыта ыраатта, ый үөһэ халлааҥҥа ойбута, оргуппут чаанньыгын сойбута, күөһүн да хоргуна тоҥмута. Таһырдьа ахсынньы аргыйар, тыынары тыымматы хам тутар, ыксаабыт түөрт ытым ыйылыыр, киирээри тас ааны тарбаахтыыр. Санааттан санааны харбаһа, дөҥмүтү түгэҕи хасыһа, күкээрбит баттахпын тараана, олордум холумтан хотуна. Таптаабыт киһибин илимнээн, бэйэбин киниэхэ силимнээн, олох олорон кэллим дуо? Олох да олоро иликпин дуу? Махтал, Сардана Прокопьевна. Наһаа үчүгэй хоһооннор дьикти киһи ааҕылыру. Билигин дьэ Черскэйбитигэр холбонобут. Сибээстэрэ мөлтөх. Композитор Александр Иванович Дмитриев Таммах. Билигин видео вызовынан сибээстэһэбит. Бу дьэ ырыанньыкпытын кини онтон тахха ымыы хоһоонугар ырыа уруйан бу ырыанньык таҕыста. Эрэ холбоннубут. Оо, дорообо дьэ. Наахтан Дорообо. Үтүө киһинэн. Оннук. Мин куоракка биирдэ көстүттэрэ буолуо диэн этим. Дьикти историческай түгэн эбит буолбат. Бүлүгэр бионтан тахха ырыа хоһоон холбоһон ырыа буолуор дылы. Дьэ икки талаан. Ыллыан этэ доо, о дьэ бэс. Ыллык этэ дуо дииллэр. Биир куплет аһаатар ыллаар ээ. Александр Иванович махтал үтүө тылын иһин ырыан уоннаттан биһигиттэн таатталартан оһуобай махтал биһи талааннаах кыыспытын хоһоонун ырыа гынан көтүтэ сылдьаргар махтал эйиэхэ айымньылаах үлэни баҕарабыт дьиэ кэргэҥҥэр чэгиэн туругу баҕарабыт махталы кытта Тааттаҕа диэ Аа, оҕом диир оҕом диир. Аа. Ырааппыт эбит. Аа. Ата кэлээ дьибит эбит. Кэлээ дьибит эбиккин диибин. Яма. Туох диэтин? Хатылаада. Ити эппиккин хатылаада эһибэ соччото. Бэт. Махтал дьэ. Махтал. Икки талаан бииргэ астан дьэ айымньылаахтык үлэлээн. Көссүбэт ээ. Көссүбэт. Көрсүөхтэрэ ди хаһан эрэ. Дьэ махтал. Дьэ салгыы Акамыын, манна кэлэн олороҕут? Үтүө күн буолуохтун, суруйар дьоҕурдаах дьоҥҥо барыгытыгар эҕэрдэ уонна Ирина Афанасьевнаҕа улахан эҕэрдэ. Бу биһи бииргэ биир суруйар түмсүүгэ уран тыллар диэн Таатта улууһун ытык тугар түмсүүтүгэр баарбыт уонна бу бииргэ сылдьар маннык ситиһиилэммиттэртэн улаханнык үөрэбит. Ити барыта үлэттэн оттон биллэн турар уонна оттон биир туга олохтоох тыл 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 күүһэ ииппит өйдөтө таатта буолар ол эмиэ улахан оруоллаах. Бэйэм толкуйдуубун. Ити курдук манна ити эппиттэргэ барыларыгар махтал, өрүппүт дьоҥҥо эмиэ махтал улахан. Тоҕо диэтэххэ бу мин биир бэйэм үөрэх мөлтөх, онон бэйэм баҕабынан суруйабын. Ити инник критикалар, ырытыылар миэхэ наада. Сөп. Уонна биир дьиктиргиирим диэн бу Суруйар түөтэлэргэ эр киһи санаатын суруйар түөтэлэр бааллар. Онтон хайдара соҕо саныыбын уонна холобура хаһан суор диэн хоһоону суруйбутум бу Ирина Платонова суор диэн хоһоонноох. Итинник бааллар. Эр киһи санаатын хоһооннор бааллар. Дьэ уонна мин хатырдыы уонна билэрдии бэйэм кылгас хоһооммун ааҕан ааҕарбын Бэйэм сөргү хоһоонум булчут Тоҥус удьуордаах тайҕа уолабын, ыт доҕордоох булчут буолабын. Тайах кылы булаары, үрдүк киһи быһаары, сыра сылба баранна. Сынньанарга сөп буолар. Хара бааҥка хочулуох, оргуйуохча буолла дьэ. Утаа уоттан көрдөһүөх, чэйдиэх биһи, онно дьэ, торҕон санаа аргыстаах сурууктааһы дабайыах, толлон туран хаалымыах, тохтобокко түһүнүөх. Мин талан тыллаахпын, таас дьиэҕэ сыппаппын, сибэкки быыһынан олоҕу көрбөппүн, аналым бу манна аар тайҕам суугунун дууһабар тутаммын хаамыахха, хаамыахха. Василий Стручков Сахамын бэйэтин хоһоонноохтун иһиттибит. Махтал. Алгыы Зоя Лукинична Санникова тылы биэрэбит үчүгэйгэ. Кини эмиэ бу оҕолорго аналлаах сүрдээх үчүгэй хоһооннордоох, оннуттан бэйэтэ эмиэ туспа айылҕалаах киһи. Диэбэ. Үтүө күн буолуохтун. Бүгүн биһиэхэ наһаа үчүгэй долгутуулаах күн буолла. Биһиги ымыыбыт бүгүҥҥү. Ахсынньы аамдан тымныытыгар төһө да тымныы буоллун биһи чыычаахпыт көтөн тылы тырыбыраата. Мин детсадка өр кэмҥэ үлэлээбит киһи быһыытынан эһиэхэ Бу оҕоҕо аналлаах кинигэтин онтон кыратык хайыаммыт билиһиннэриим этэ. 1980 сыллаахха Суорун Омоллоон этэн саха көтөрдөрө чыычаахтара сахалыы саҥалаахтар диир. Ону мин наһаа муодарҕаатым. Ол хайдах сахалыы саҥа хайыр буоллахтарый да. Онтон арай куоракка иһиттэхпинэ чыычаахтар чик-чик-чик-чик хайыла саҥараллар. Онтон тыаҕа тыаҕа аһайын тыаҕа олоробут, ону ол тыаҕа олордохпутуна былааһахсыата биэс чаастан дьэ чыычаах саҥатын Ону кинилэр балаана саҥарар чип-чип-чип-чип-чип чик диэбэттэр чип-чип-чип-чип дииллэр. Онтон Алампа балаана эмиэ этэн эһ Алампаҕа баар куккук Алампа куккуга ку-ку ку-ку диэн саҥарар дии. Онтон биһиги булана ку-ку ку-ку диибит дии нууччалыы нууччалыы таттарар эбиппит. Сөп онтон дьэ санаатым ол аата саха саха сирэ саха тыллаах. Ол ол тылба ханна баарый диэн. Ону дьэ мин булан Дьэ, бу манна оҥоһуллубут эбиттэр дьиҥнээх саха тылынан дифтоннар уонна ҕ, ҕ, иҥин дорхооннор диэбит дорхооннорбут оннук уһуруллаллар эбит сөп. Онтон кыра киһи чоппуткаттан эмиэ хайыы үөрэнэр. Эһээхэй оҕо аан бастаан тылланара диир бөҕө буолан диэ. Нууччалар ону гулькая тиҥин дииллэр дии. Онтон буллаҕына сахалар куллургуур дии. Куллугуруур, куллургуур Онон маны ааҕан баран мин санаатым, маннык буоллахпытына биһиги саха тыла сүтүө уһуоҕа. Тоҕо диэтэххэ, биһи дорхооммут, сахалыы дорхооммутун маннык кинигэ оҥорон таһаарар буоллахпытына, биһи сахалыы саха тылбыт сүппэт эбит. Уонна саха тыла баар эбит биһиги куоласпытыгар. Ол туох куолаһа? Биһи куоласпыт туохтаах дии, кылыһахтаах. Ҕ, ҥ, ñ иҥин барыта бу кылыһахха сылдьаллар. Ол иһин куоласпытыгар баар буолан биһи саха тыллаах эбиппит. Онон бу кинигэ көрөн баран наһаа үөрдүм уонна сиэннэр үөрэппитим. Аныгы хос сиэммэт. Аныгы оҕолор буоллаҕына просто хаама маннык олорон эрэ үөрэтэн да бээ. Ону булан мин сахалыы дьэ хайдах үөрэтэбин диэн Ээ ыллым даҕаны телефону ыллым уонна иннэ хайаатым записьтаатым. Записьтаан баран биэрэн кэбистим. Ону бурдук холбуур истэ сылдьар уонна хаама сылдьан манна байтык үөрэтэн кэбистэ. Онон биир албас ньыма диэбит курдук оннук хайаата. Аны буоллаҕына. Маннык эмиэ хайааммын десакка эмиэ суруйабын. Ону оҕо буоллаҕына хайыырый кыра оҕо буоллаҕына фантазията наһаа киэҥ. Кини бу хоһооҥҥо эбиэн сөп уонна буоллаҕына оонньуу нөҥүө ити дорҕооннору оонньотон кылыгыратан халыгыратан оннук хайыан сөп үөрэтиэн сөп. Онон мин баҕарабын бу саха тыллаахтарга оҕолорго анаан маннык тэттик тыллардаах хоһооннору айан, кинигэ таһааран, детсад аайы онтон бэлэхтээн иһиэххэ баар эбит. Онтон дьэ бэйэм музыкант буоларым быһыытынан ырыанньыкка киирэрим. Бу сүрдээх үчүгэй ырыанньык, лирик поэт буолар, поэтесса буолара лирик буолара биллэр. Таммах кинигэтигэр кини үксүн минорга ре минор, до минор суруйбут эбит. Аны ол ана ким киэнэ туга Тага была две четверти или шесть восьмых. Биир сиргэ көрдүм 12 восьмых, четыре четверти курдук ылланар. Сүрдээх интэриэһинэй. Оһуох кинилэрэ намыыннар, бытааннар. Наһаа оннук түргэн онтон балысхан музыкалар буолбатахтар. Лирик диэтим дии. Ол иһин намыыннар суохтар эбиттэр. Холобура ити туох буолбатахтар патриотическай буолбатахтар. Обычно две четверти, две четверти буолан курдук буолааччы буолбатах. Ол гынан баран наһаа вальска иҥэн барбат курдуктар гынан баран сүрдээх үчүгэй ырыалар. Элбэх баайы ырыаны уһуруйбут манна бүөмүс ырыа баар диэтибит Ол гынан баран бары хайаабаттан майгыннаспаттар. Обычно хороҕор буолааччы хайара мелодист туга атын атын ырыата майгыннаһар биир биир тонтан биир туохтан буолар курдук буолааччы. Ону оннук буолбатах. Киниэнэ хараахтырдара атын атын буолан ис хоһооно атын-атын буолар туох характерын онно наһаа холобура сааска сааскы характер күһүн туһунан буоллаҕына күһүҥҥү кыһын буоллаҕына кыһыҥҥы уонна туох били таптыыбын диэбит курдук барыта баар. Үчүгэй таптал, ийэ дойдуга таптал барыта үтүөнэн эрэ кэрэнэн уонна сырдыгынан тыллар эбит. Онон Ымыыбар баҕарабын үтүөкэни, үчүгэйди, үчүгэйтэн үчүгэйтэн үчүгэй эрэ баҕарабын. Махтал үчүгэйгэ, үчүгэй эҥэрдээх үчүгэйтэн дьэ, үчүгэй бөҕөнү ыллыбыт махтал. Дьэ сүрдээх үчүгэй Кэпсэтии даҕаны ырытыы да буолла, дьэ ырытыылар үчүгэй баайылар дии. Онуттан айар дьоҥҥо баһаамайыттан хоргуна, түмэтэ ырытыы ырытыы буолар саамай. Дьэ ол ото бу туох этэй? Атын эргэ вообще олох биһиэхэ тапталыттан үөрэнэллэр. Биһиэхэ куруук ырыттара сатыыбыт ол иһин. Дьоҥҥо тиийимтиэ гына. Онуттан эҕэрдэ бу хайхааһын баар буолбуллаа дии. Ол баар. Онтон дьэ ырытыыга маннык бүгүн үрдээҕин элбэх киһи ырытта үчүгэй баҕайы дии. Итини барыта урукка тиһэн дьэ хаһыакка игин сурунаалларга игин ыытыах. Билигин кэннинэ бэчээттиэххэ наада. Барытын бэйэтинэн бараммыт. Барытын биэҕэ биэрэн бэчээттээн Онуттан бу дьэ Zoom да нөҥүө киирбит дьоммутугар, айар куттаах дьоммутугар махтанабыт. Бу үс чаас курдук тулуйан олорбуккутугар, үтүө санааҕытын тиэрпиккитигэр, эһиэхэ эмиэ дьэ бу республикаттан айар куттаах дьоннор олороҕут. Ситиһиилэри баҕарабыт. Оннуттан бу дьэ сахабыт тыла баар буолара инникилээҕэ бу эһигиттэн барыгытыттан тутулуктаах. Онон дьэ айар үлэҕит аартыга арылла турдун, дьиэ кэргэҥҥитигэр чэгиэн олоҕу уонна ситиһиини баҕарабыт. Онно дьэ бүтэһиккэ ымыыга тылы биэрэбит. Бомбис. Оттон мин бу курус да буоллар диэбиккэ дылы бу арылын, арылын айаным аартыга уонна кыра саастаах оҕолорго кинигэ түргэн баайытык таһаарбытын туһунан кэпсээтэхпинэ, бу кинигэлэри таһаарыам иннинэ улахан баайытык ыалдьан хаалбытым. Онно бу Кыйыттан санитарнай массыынанан ыытан баран сатаан тиийиэ суоҕа диэннэр тугу утары ыыта ыҥыттараллар дии. Реанимацияны иһэ. Ону чөккөө Победа кэрдигэр утары көрсөн онно миигин ылаллар буолла дии реанимация массыыната. Ол онно кэлэн иһэбин, тоҕо кэпсээтин диэ. Ол онно кэлэн иһэбин онно Саныыбын, бу бэйэбин да харыһый аһыммаппын. Бу өлө хааллахпына, маннык өлөн хааллахпына, хоһооннорум ханна бараллар? Ол ыһыллан сүтэн хаалаллар диэн саныыбын сөп. Мин ханна ол суруйа мунньубуппун даҕаны ханна хайаатын ким да билбэт. Оҕолорум да билбэттэр, ким да билбэт этэ. Ол иһин дьэ онно диэннэр ол ол онтон тардыһан диэбиккэ дылы. Айар тыл оннук бэйэм даҕаны оннук хоһоонноохпун астаахпыт Светлана түөрэ түһэр түмүк чааспар өрө тардан өрүһүйээр диэн ону ол тылым миигин били хайаата өрүһүйдэҕэ дии ол онтон таһаарбытым Онтон ити экземпляры буллаҕына икки сүүһүнэн тахсыбыта гынан баран онтон эбии 300 оҥорбутум. Оҕом кинигэтэ алта уонунан тахсыбыта, онно кэнники эмиэ эбэн биэрэн үчү сүүсчэкэ буолбута. Ол барыта оҕом кинигэтэ бэйэбэр үс эрэ хаалла. Хаалбыкка дьиэ атаатыкта Дьэ бүтэр эбит ону оҕо кинигэтэ били хайыы Ойуута иҥин элбэх буолан наһаа ыарахан баҕайы тахсар эбит онно. Киһи хоруйа эбит даҕаны уйуммаккын, бэйэн таһаараргар уйуммаккын. Наһаа цветной игин буолар. Ити билбэтим ээ. 15 иһин баҕар буолуо гынан баран экземпляра аҕыйах ити алта уонугар диэн Аны буоллаҕына бу библиотекаларбар дьэ тыам библиотекаларыгар бу кинигэлэрбин барытын маннык туттаран тарҕатан иһэбин. Алта кинигэ уонна биир ырыанньык. Онно ити ырыанньыгы буоллаҕына хайыыбын аҕыйах киниэхэ сүүс, миэхэ сүүс үлүстээн таһаарбыппыт олох. Ырыаһыттарга тарҕатыам буолла дии ол туохтарга били ыллыыр дьоҥҥо оччоҕуна чэ күндү библиотекаларбар эгэ миэхэ кыһамньыгыт иһин манна иччэ туох эрэ диэн эттимэ саһаары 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 да гыннахпына саҕабыттан тардан тутаараргыт иһин барытыгар махтанабын наһаа кырдьык эһиги миэхэ наһаа чугастык уонна бу кинигэлэрбин оттон тыа библиотекаларыгар тарҕатыахтара диэн эрэнэн тураммын биэрэбин. Баайбыт кинигэ. Оннук кинигэ. Филиалларбытыгар бу кинигэ бөҕөтө кэллэ. Уонна бүгүн мин бу айар үлэбин сэҥээрэн кэпсэтиигэ кыттыспыт дьоммор барыгытыгар күннээҕи түбүктэн быыс булан кинигэлэрбин ырыппыт дьоммор Ирина Михайловнаҕа, Иннокентий Сергеевичка, Полина Сергеевнаҕа улахан махталбын этэбин уонна Бу кэрэ кэпсээннээх, хомоҕой хоһоонноох сойууһум дьонугар биир кыдьыктаахтарбар махтал улахана, истиҥ кэрэ иэйиилээх истиҥ дьоммор иэйиилэрбэр туһунан махтал алмааспар Алмааһым алмааһым баар хата көрдүгүт ити до конца уонна бу олох бүтэһигэ дылы ханнык да кэмҥэ мэлдьи өйөһөр, өйдөһөр, бу бүтэһигэ дылы кэлэн олорор дьоморуран тылларбар Бу саһаары да гыннахха саҕабыттан тардан таһаарар киин библиотекалардаах. Ахсынньы аргарын аахсыбакка бүгүн манна кэлбит бары ыалдьыттарбар барыгытыгар махтал буоллун уонна түгэнинэн туһанан Саҥа дьыл дьылынан эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буолуҥ. Дьиэ кэргэҥҥитинэн дьоллоох буолуҥ. Биһиги өссө баҕарабыт Таатта эбэбит уйгулаах уутунуу үүт кураан олоҕу, айылҕабыт кэрэтин курдук бэйэм хоһуйарым курдук эн олоҕун кэрэ эрэ буоллун уонна дьиэ кэргэҥҥэр нус-хас олоҕу баҕарабыт уонна бу айар, тутар, суруйар аартыгын арылла турдун, кинигэ аатын курдук өрүү салҕана бара турдун. Дьэ, онно бука барыта махталы кытта Бүгүҥҥэ кэлбиттэргэ махтал. Куурдах баайытык өссө олордулар диэн. Алмааһын кылбайан олорор. Алмааһын олорор. Махтал барыгытыгар көрсүөххэ диэри. Маннык атын улуустар эмиэ зумунан презентацияҕа кыттыһыахпыт. Аха, дьэ, билин торт сыыпаан үчүгэй чаас. Э, хаска түһэр?